tei nang khang sin puni. Nang nritmei puat phungc tan tan bam tu cho. Nang nritmei puat phungc tan tan bam tu cho. Cross tei phungc khang nrit phungc e ning tu cho. Suaihiam sing phu lungcsimei maan puni. Tingmik nai bam sa nang lu suan bam puni. Suaihiam sing phu khat khat swna. Suaihiam sing phu Ravguangc taanv ta. Suaihiam sing phu khat khat swna. Kaipouc taanv guay khou tei nang khang sin puni. Meic kaipuat guay le sialan nang how pwkhou. Meic kaipuat guay le sialan nang how pwkhou. Sa ngam makmei lan Khrista tini ning o. Suaihiam guay sing phu sian rui liu ngam ma. Kauh thangc naimei nang suan le tingkauh kai tei. Suaihiam sing phu khat khat swna. Suaihiam sing phu Ravguangc taanv ta. Suaihiam sing phu khat khat swna. Kaipouc taanv guay khou tei nang khang sin puni. Rih sw pwkhou nthiam ni dai ni ping rio. Rih sw pwkhou nthiam ni dai ni ping. Lungc gay rio Ravguangc bam e kabam thui khou. Lungc gay rio Ravguangc bam e kabam thui khou. Suaihiam sing phu baanchara guay thaylou ni. Nang tuang chaengluan suakpui nganv khalou puni. Suaihiam sing phu. Suaihiam sing phu khat khat swna. Suaihiam sing phu Ravguangc taanv ta. Suaihiam sing phu Ravguangc taanv ta. Suaihiam sing phu khat khat swna. Suaihiam sing phu khat khat swna. Kaipouc taanv guay khou tei nang khang sin puni. Nang khang sin puni. Best ni tlaina ku khat rui na pulum da. Suina kathumh, 377, inda lu khou. Centennial Songbook khou, suina kathumh. B flat. Pou Ravguangc khou neihla ni cho. Pou Ravguangc khou neihla ni cho. Chingkhiu lan tei sa go. Chingkhiu lan tei sa go. Kalat khou lwmmei khou naimei. Kalat khou lwmmei khou naimei. Nganv makmei lan sa go. Nganv makmei lan sa go. Kuakloumei chuzaeng le nga. Kuakloumei chuzaeng le nga. Nthanmei le paradise na. Nthanmei le paradise na. Hei guay akhang Khrista paan rui. Hei guay akhang Khrista paan rui. Neihlapui lu rui kata thuanc ku diu. Neihlapui lu rui kata thuanc ku diu. Ravguangc zauzian paan kuakloumei. Ravguangc zauzian paan kuaklou. Nsana tiilou the. Nsana tiilou e. Kuakloumei paan chuzaenghmei hei. Kuakloumei paan chuzaenghmei. Jisu sei paan akhang. Jisu sei paan akhang. Kuakloumei chuzaengh le nga. Kuakloumei chu Paradise nai. Nthanmei le paradise nai. Hei guay akhang Khrista paan rui. Hei guay khang. Zauzianmei bam ngam sw bam. Pouc rui ngam tiilou e. Bumaengh Nthanmei rui niw lung hei. Paap khou rui sw thalou. Kuakloumei chuzaeng le ngam. Nthanmei le paradise nai. Hei guay akhang Khrista paan rui. Neihla puilu rui kata thuanc ku diu. Bumaengh khwan guangmei ngam tei ni. Bumaengh rui tiilou e. Pouc Khrista tuang kaipat kamei. Niw lung khou lungc bam e. Kuakloumei chuzaeng le ngam. Nthanmei le paradise nai. Hei guay akhang. He Khristian rihmei thiu rih bam khou gut ro. Hu thangc tat bammeipu Jisu ta zaucna. Guang bam peng le pirun aman nuh tuang de. Jisu tuang phuamling mu aman dat mak khe. Rui ngam rui phuamling ta thingam zat lak e. Khrista latryan nai e, mi tei suai mak ge. He Khristian rihmei thiu rih bam khou gut ro. Hu thangc tat bammeipu Jisu ta zaucna. Hu thangc gut ro, meic nunc aniu khou gut ro. Ringh bam lu suan pwkhou lay suan cham di kho. Hymdaihmei champouhmei Khrista khang sw diu. Maansei le baanchara guay tingsaeng suan bam diu. He Khristian rihmei thiu rih bam khou gut ro. Hu thangc tat bammeipu Jisu ta zaucna. Suina saruk Satan songbook khou tei. Hymdaih lu khou 452. B flat 4/4. Centennial bu khou 1026. Thau tho, thau tho, Jisu khang. Hymdaih lu khou 452. He cross rihmei nunc le, kachuang phey zay kauh thau o. Tii zauc si nuh mak ge. Ngammei khou rui ngammei khou, kamei rui zaylou ni. khang. Trumpet khwan thei lay o. Tanmei ri daw khang gut tho. Sei hymdaih tingmik khou. Rih pian guay kathei lay o. Zauczihmei ta daw o. Thei nuhpui bam khou bau o. Ngam patna athung o. Thau tho, thau tho, Jisu khang. Kapung tan khou ding o. Ndau pung tan thu swan de. Nang rana ta lwm rio. Gaychamv rip rip puan hei piu o. Chamdan o huayney o. Nang ta kage nai pwkhou. Biu makmei nang sw rio. Thau tho, thau tho, Jisu khang. Rih sw saeng bam lak khe. Asei rih sw pui khwan sw. Swan rih ngam lu swan ni. Rih ngam guangpuimei khang o. Ringhmei pirun tini. Hymdaihmei guang le kamei. Tingsaeng guang tu cham ni. Hymdaih lu khou phay padeih ringuna padeih. Centennial bu khou kasing suina tachat. G key 4/4. G key 4/4. Aniu guang rimei e, zei rui thuakloumei e. Rih daw nimei nunc aniu e. Kaipouc Khrista khang e. Ryanramei ariu ni. Neihlana lu swan e. Aniu lungning tii tatlou e. Rihpi guang Jisu rui. Aniu guang rimei e. Kata thuanna swan e. Kalatpiuna semrui sw ni. Hymdaihmei niw guang ta. Aniu guang rimei e. Kazanc thukmei nunc e. Khrista theilou nungc cross ruc khou. Hianbinloumei zanc tei. Niw khang maanmei guay tei. Gangmei khang chaklou ni. Pou Jisu zanc chakhwang sw ni. Niw guang rimei swna. Aniu guang rimei e. Kata thuanna swan ni. Kalatpiuna semrui sw ni. Hymdaihmei niw guang ta. Aniu guang rimei e. 73 ta, Centennial Songbook khou 20. Siki 6/8, hymdaih lu khou 329. Ravguangc rui niw kandih ti hei heidi gayna damclou. Heidi gayna damclou. Kalanv zingbangc tigalou khang. Bunei ganchuang damclou. Ki bumaengh nunc maeng tat bam e. Zinghmei chaeng khou ruana. Gumeipu ata piulou o. Chailoumei riu swna. Chailoumei riu swna. Piulou o pou ata. Zianmei riu rui nang hymdauh diu. Chailoumei riu swna. Chailoumei riu swna. Piulou o pou ata. Zianmei riu rui nang hymdauh diu. Chailoumei riu swna. Meic peyna ta khalou khang nai. Zianmei lat salou khang. Zauzian daihmei ngammei pamdang. Kaniw khou raclou khang. Nang khwan hei ai chunuang ngam khang. Piu ngam khang khalou o. Ryanramei lungning khang ai hei. Zayloumei riu sw khang. Zayloumei riu swna. Piulou o pou ata. Zianmei riu rui nang hymdauh diu. Zayloumei riu swna. Zayloumei riu swna. Piulou o pou ata. Zianmei riu rui nang hymdauh diu. Zayloumei riu swna. Gaanvsaekc thu ganv kai kum ganv e. Gaanvsaekc khuailiumei kum. Kaniw kakhang ganchui di the. Meic guay ta kage nai. Kabumaengc rui tingmik machang. Ata zaylou pu diu. Khou kiu ai hei biu mak sini. Zayloumei riu swna. Zayloumei riu swna. Piulou o pou ata. Zianmei riu rui nang hymdauh diu. Zayloumei riu swna. Zayloumei riu swna. Piulou o pou ata. Zianmei riu rui nang hymdauh diu. Zayloumei riu swna. Check. Aram Sangrongbank Baptist Church, tingkum phay khat tangmei tuang ngai, Poubauhmei Jisu Khrista rui na zay guang tangclouna suaihiam tiilouna bammei, Ravguangc ta rey liammei khou kumna thuanc kumei ndauhpui tuang the. Kumna sei Centenary tuang hall khou bum bam gaymei nzianmei maansei kaguayna tini Khrista zanc khou rui na thuanc riulou e. Meic kathuicna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei khatni katuang suaihiam tei tiiloumei sw kandi o twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna tau ta kai nimei tuang service order hei gayna kaguayna hei kum pa rap lak khe. Kummei tiki kumna katina khang a palou lana kumna mathang mathang program sheet hei ni kumna sin bam ngai khang thena ni kumna ning the. Kum tramei tei ai kaguayna pa lak khe, kaganv tana bam zaeng twna. Celebration evening service, 5:30 to 9 PM. Pung 5 makhai khou rui na aniu pung 9 phau hei aniu tuang service kumna ta kai khang kumna swlou the. Sei aniu tuang gaysam phungc guang nimei speaker hei Reverend Doctor Jonathan Gangmei, Pastor, Namching Baptist Church, kamei rui na aniu khang gaysam phungc guang puni. Moderator, Kadizuan Gangmei, Pastor, Sengdai Baptist Church, ding bammei za thena na kumna zaylou puni the. Kumna aniu praise and worship tei kumna leading choir na gayna zaylou kan the. Hymn of praise. Mi hei aniu swan puni hymdaih lu khou 152. To God be the glory. Mi lu hei swlouna aniu bam laalou dat kan e tui thei, scripture and prayer. Mi khou tei slightly change e kumna nai the. Lanthaulung Pamei, Pastor, Luangzaeng Baptist Church, kamei rui na kumna laalou dat puni. Tau aniu Ravguangc tei thuanmei lu swan chamlou khang hymdaih lu khou 152, aniu tuang leading choir twna guang zaylou dat pu tho. Lu tei how ngammei tei thei, meic guayna Ravguangc tei chakhwang swna thei dinglou khou. Tandai taloumei Ravguangc hei hymdaih diu. A flat 3/4. Hymdaih lu khou 152. Centennial book khou 600. Pat kualou khang kapanty tii patlou the. Meic guay gu nuh khang ringhpui chaeng laalou the. Poubauhmei ta thuan o. Kakhwan dih guay chu diu. Poubauhmei ta thuan o. Meic guay neihla kan diu. Guang o Pu Ravguangc khou na Jisu paan rui. Kata thuan o, kamei tandai tanlou the. He zei rui liuloumei, thuihmei thuakloumei. Lwmloumei khang Ravguangc latryan e. Huaydaipuimei sini lwmlou changpuimei. Kuakloumei kiu Jisu khou rui laatow e. Poubauhmei ta thuan o. Kakhwan dih guay sw diu. Poubauhmei ta thuan o. Meic guay neihla kan diu. Jisu paan rui. Kata thuan o, kamei tandai talou the. Niw khou latlu dai dinclou, tandai tanlou. Kana Jisu paan aniu zaenggay dai e. Ki than ran, kau ran, dai ranmei sw puni. Srinmei niw guangc Jisu ta howpui nungc kiu. Poubauhmei ta thuan o. Kakhwan dih guay sw diu. Poubauhmei ta thuan o. Meic guay neihla kan diu. Guang o, Pu Ravguangc khou na Jisu paan rui. Kata thuan o, kamei tandai tanlou the. Meic guaymei dungc kalou khou. Scripture and prayer. Aniu rui chakhwang swmei, Lamthaulung Pamei, Pastor, Lungzaeng Baptist Church kamei rui na guanglouloumei sw kan di tho. Tiki nangniw thu Ravguangc ta, nangniw ta zinghmei khou rui katuang sarinmei gaanhmei khou kaw paloumei Ravguangc tuang sarinmei taanv guay dincdauh khang rui Ravguangc rui kadauh paloupuimei nunc e. Guangc tuang amuh nunc e, nthanmei zat e, Ravguangc tuang mei nunc e. Kahunungc nangniw Ravguangc tuang mei nunc hamh bam khwan e, tiki ntaw thu nangniw kamei nunc di the. Kahunungc nangniw Ravguangc zauzian laatow makmei nunc sw bam khwan e, tiki ntaw thu nangniw Ravguangc tuang zauzian laatow the. Mi hei ringhmei Ravguangc tuang lat re. Paap louna sumei kaguayna Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw diu. Ravguangc ta chakhwang sa aniu pi bau kailou the ni tuang duan. Kakumh tuang ravsuai tei laalou khou. Sarinmei, ngamparymei, ringhmei Kaipouc, nang tuang zauzian suaihiam na thuanc ku e. Aniu guay ta nang mei nunc khang, nang na nunc khang aniu kawlouna, asei aram Saenglung Pang tuang Baptist Church ta di hei, tamei tuang tingkum azuk ra zaylouna, sei tingkum phay khat tangmei tuang duan aniu khang tiilou towlou khang tei Pou daihna thuanc ku the. Sarinmei, ringhmei Kaipouc, ni tuang duan guay hei nang khou phaylou e. Aniu tuang leader swlou bammei khou, lat saloumei khou, katiuloumei khou, lusualoumei khou, nang tuang ringhmei tuang cham gay phungc guangloumei khou, aniu tuang duan guay kahowmei khou luaimei nganvna Pou nang zaylouna, tii nthuihlouna, khatni guang bammei maansei kathuih khou nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kaganv kathuih khou aniu lwmduailouna, aniu tuang duan guay hei kahowmei khou luaimei nganv zaylouna, aniu tuang suaihiam tuang khwang nganv tiswlou Pou nang khou kalum tuang the. Khatni kaluaina Kaipouc nang khou nai e. Sei aram Saenglung Pang Baptist Church na tingkum phay khat tuang suaihiam sing chakmei tuang tingmik, kaganv gaymei tiiloumei khang suang, hu duan khou guangnamei khan khou, gayranmei tuang duan azuh laatowna, suaihiam singna chakna thuanc kuna, nang hym khang rui buran buranna lungmei tuang church guang ni khang suaihiam tiilou khang rui, aniu ta kan paloumei, guloumei, ringhmei, aniu laa khang ruina, kalatrian riatlouna kaidat khang ruina, aniu khou khang rui ringhmei tiiloumei Kaipouc, ringhmei hymdaihpu Jisu Khrista nthan zanc khou, nang duan guay hei kalouna nai tuang the, Jisu zanc khou. Amen. Ravguangc suaihiam gayna tiiloumei sw kan di tho. Aniu kumna mathangc khou kai khou information kumna naina bam e. Aniu committee za thangc rui puni, baihbaih mak kha rui ni kage naimei guay ta ta kumna guangloulou nuh the. Information hei kumna nai thuy ram mak khe tu the. Kum twna aniu tuang program hei kumna mathangc khang kai khang sw ra khou ta kumna ning the. Kumna presentation hour hei kumna tau nai the. Kumna kaganv guangloulou nuh the. Gay the, meic guayna ta gaymei tingzin kaluaina salam tii pi tuang e. Kumna nthiam kamei tuang kaipat sini, aniu tingkum phay khat ngai guang tangna bammei ganv khou, Ravguangc tuang suaihiam la ni pi zaeng khou ruina, biumei tuang ramh ma sini, aniu tuang program karuhlouna bammei chakhwang swmei kapi kaga nunc guay khang kaipat titina tiimei tuang taanv ni taw kumna kaluaina silou dat kho. Kumna ai zanc pa kailou e thei, ai thu katummeimei pu the. Kumna meic guayna ni salou e thei mathang mathang swna kumna chamdalou khang tini zaenghuaymei tuang the. Sei e 16 December 2025, aniu evening service khou katina sini program committee biang khang ruina tii patlou nimei tuang chamdalouna bam e. Kumna mi hei aniu khou ntaw aniu tuang program ta zaylouna bammei moderator, aniu rui chakhwang swmei Pastor Kadizuan Gangmei, Chaengdai Baptist Church. Kamei ni mata khat mi bam khou taguanglou o kummei tei thiam kamei kaipat sini tiilou puni. Mei tang khou scripture and prayer swloumei sana tini guanglou dat khang e. Taw aniu khou ravsuai suaichuina suailoumei, Lanthaulung Pamei, Lungzaeng Baptist Church, kamei ni zianna kalung guanglou pu. Mei tang khou aniu khang exhortation tiilou nimei Miss Phiona Guaymei, kamei ni bammei ti chamdalou bam pu. Miss Phiona Guaymei, kamei hei founders of Cats Ministry, Tamenglong the. Kumla twna mbu layna aniu tuang hall decoration swloumei kamei ruina kaganv peyna guna ting a aniu le kadam lana taloupui tuang the. Kumna kakhang tini biu makmei tuang kaipat sini kumna guanglouna pu o. Mathangc khou aniu khang scripture reading laalou nimei, aniu rui chakhwang swmei Razialung Gonmei, Pastor, Namkaulung Baptist Church. Kamei ni mi tuang bam khou kalung guang a thiammei kaipat si hamlouna pu o. Kumna aniu khang word from aniu Manipur khou aram sarung paengmei lun swna latkaeng salou nimei asei tuang program khou takei ti mangai katuan khou kamei selou pan the. Mi hei Kharam thu rui guangmei, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯔꯝ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯪ ꯉꯥꯡꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ, ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯟꯕꯗ ꯄꯧꯈꯣꯜꯂꯨꯡ, ꯄꯧꯈꯣꯜꯂꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯩ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯥꯎꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯔꯝ ꯄꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯧꯈꯣꯜꯂꯨꯡ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯒ, ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯧꯕꯤꯅꯕ ꯀꯧꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ Hei hei aniu Kharam khou rui guangmei, kaniw tuang Manipur mei lun khou latkaeng saeng asi salou ni twna niw program khou tei kumna takeilou puni. Mei tang tei aniu tuang local mei nunc khang sa, society nunc tuang, society nunc khang katitinamei tuang kaipat si naina bam e. Reymei khou mi hei ruina society khang swna kumna tinamei tuang kaipat si tiilou khang e. BYF, Women Society, Men Society, Children Ministry. BYF hang represent khat guanglou pu o. Aniu society nunc khang ni thiammei kaipat sini ngai tuang ningtowna bam khang biu makmei tuang kaipat si tiilou du khang e. Kaneimei khou BYF tang Women Society. Men Society President bammei thi guanglou pu o. Women Society President bammei thi ni guanglou o. Children Ministry tuang Sunday School Superintendent guanglou nu e. Sunday School Superintendent, Men Society tuang President. Mei mathangc khou tei, aniu ntaw church lungc khou societies pang tuang leaders nunc, ramlui makmei tuang kaipat sini kaniw khang kumna kaluaina sa keylou dat ni e. Mei tw rui society khang swna kumna tiiloupui tuang the. Men Society tuang president, kazanc swna sa tei James Gonmei. Kumna Children Ministry tuang Sunday School Superintendent phungc a bammei LG Timon, nangniw tei kaluaina mathangc guanglou dat kham pu. Kumna BYF tuang president Gayla Kamei. LG Timon, Sunday School Superintendent. Kumna Women Society tuang President Kanpaliu. Kumna Church Clerk, Mister Giangreilung Kamei. Aniu khang Church Clerk swna bammei, Arei Kamei, kamei ni guanglou pu. Kamei bam mak puni katuang nang kha guang laalou nuh de, kaikhunmei. Taw taw mi nunc tw ruina society tuang kapi swna phungc a bammei the, Church Clerk swna bammei Giangreilung Kamei. Kumna aniu tuang church khou leader swlou reymei nunc, asat mak khou leader taw phungc bammei nunc ruina, mi hu khou taloumei nunc asaekc khang ni thiammei kaipat si ti khang hylouna bam e. U thangc rui chak e ti tu peyna na hei ke u thangcmei ram mak khe. Kumna namaimei nunc khou taw taw kalung kaguanna bammei former leaders nunc se hylouna bam e. Reymei khou apou Ngankimpou, kamei bammei the nzianlouna kalung lou pu. Kaneimei khou apou Thuizinang, kathumhmei khou apou DG Abuan, padeihmei khou LG Taduanlung, panguhmei khou LG Gaikhammang, panguh luan khamhmei khou Asingpamei. Apou Thuizinang, LG Abuan, LG Taduanlung, mathangc mathangc swna guanglou pu, apou LG Akham. DG Abuan, apou tei bamli mani kaikhunmei rui ni kum guang laalou nuh de. Apou LG Taduanlung, kanei phaan swna alau nunc sini pa guang laalou nuh de, kaikhunmei ni guang laalou nuh de. DG Abuan khatni LG Taduanlung. Nkhamhmei khou Asingpamei, Asingpamei phaan ai laalou pu the. LG Taduanlung, apou phaan tei, pou kham guanglou ra ho, nzianlouna. Mi tang tei present deacon taw taw pastor ministry khou taanv swnduaklouna bammei nunc. Gay the, gay the, kumna mathangc khou taw taw swna pastor tuang ministry khou taanv samna bammei nunc zanc ni kumna sa keylou ni e, thiammei kaipat sini ni guang hamlou pu. Reymei khou Singkhiu Thumang, kaneimei khou DG Lanzeipou, kathumhmei khou H Samuel, padeihmei khou Razialung, panguhmei khou Ningchang, Ningthui Dinang, charukmei khou Ningchang Sinang Gonmei. Kaniw guay tini mathangc mathangc guang laalou pu. Gaanvpu, kamei pou bammei thei ganv kha hamlou pu, Razialung Pamei. Aniu tuang chaplain the, Ningchang Sinang Gonmei, Tamenglong Fellowship khou kamei chaplain swna bammei the. Hei Samuel, kakaipui, taguang luna bam the. Thang guanglou kham o. Ganv guang lipu, Razianlung hei kanapui the. Asei khang swna thu, katinamei tuang kaipat si tii patlou nimei hei, mi khou rui kumna luaimei sw kan the. Kumna ai ding thau khou katina salou kham ni the. Announcement ganv tei kumna ding thau khou sa gay ta kham pung ni the. Khui ding a salou ta kham khou. Thuan hei, aniu tuang ngai hei nkhamhmei tuang timik swna takei puni the, 17 December. Nsei sa timik the, aniu kalan hei khwang ruh khou ruina khwang khat phau khou takeina bam puni. Program tei gaymei tu program asaekc thu hianmei ku ni kum bam kan diu. Aniu ngai zing bam nimei timik di the, sei ni kumna gaymeina tu kan the. Kum si thu thuan thu program hei asei khang suang thu rawmei kei puni de. Kaganv chana aniu chap chana kamei kamei sa nimei sw bam sini ngai chuina ngai ngam puni de twmei tei kumna lwm e. Thuan tuang thukmei tuang program khat ruina Installation of Evangelist, Jharkhand khou ruina, meic mikmei za ganv thum guang a bam e. Aniu tuang, mei swna, Uza Lanbamlung ruina, nduang a, Jharkhand khou rui ganv padeih guang bam e. Mi tei hei install swloumei tuang ganv hei nai puni, mi khou tei minister swlou nimei ruina Reverend Doctor N Kamei, Pastor TBC Tamenglong, kamei kei tangclouna bam the. Moderator ruina Simeon Kamei, Pastor cum Evangelist. Aniu CACF tuang field khou in-charge phungc a bammei Simeon, kata taw phauh thu how mak kum e. Thuan guang dat bam puni khou guan zauh khang the. Kumna aniu tuang speaker, Laatow Ngam Rongmei, PhD, Asia Project Coordinator, Bible International, kamei ruina Ravguangc tuang cham gaymei tei thuan ni kumna dinchuina dinclou dat puni. Kumna praise and worship, hymn of praise, kum lana scripture and prayer tei, Ringkhwanlung Phaumei, Pastor Sangrung Baptist Church, kamei ruina thuan hei kadam laalou dat puni, kamei ni program khou kaganv khou rui guang pung e twna ning e. Information, present hour, special song tei guest singer khang nai bam the. Exhortation tw ruina Gaychang Sui Gangmei, Bible translator RBCC, kamei ni thuan program khou kumna kainam pung e twna ning e. Installation kala sa kamei ganv tei kumna nai puni. Blessing song tw ruina kaniw ta kaigulou kani ti thei, leading choir na lu gaymei khat salou puni. Special music, children ministry khou ruina alau nunc guay khang hei thuan hei nangniw khang lu gaymei kabam naina bam the. Kumna scripture reading, Dilung Gonmei, Sunday School Superintendent, TBC, kamei rui palou puni. Gospel message tei aniu tuang speaker khou rui chu tow cham puni, Victory Over World twmei tuang topic khou. A word from Sangrungpangmei lun twmei khou hei, Assam thangc rui, Assam tuang represent guangloumei khou ruina, arammei tuang lun swmei tuang latkaeng tei, sw bam committee thu apou Dingkim Lakpou kamei rui salou puni twna program committee thu taw thu sw tang a bam e, mi tei ni chamdana bam pu tho. Kumna closing hymn salouna meic guayna kalum cham lana luai pat dat khang tei, LG Guangan, former pastor SBC, apou rui kalumlou e ti thei nthuan tuang duan e kumna luai kei khang the. Kumla twna nthuan hei, presentation hours khou tei, aram Sangrungpang khou ruina kapaeng thangc mi tanmei alu nunc kaguay tei zialouna, nthuan tuang program khou hei guang chuina guang tanglou o. Kumna alu nunc zat thangc rui ni latkaeng ani, luna ni twna na khe nungc tei kum salouna bam e. Mi tei nthuan ni kaganv kei pun the, kaganv keimei ganv khou tei nangniw kage naimei tei taanc suina laalou nuh khang tei chamdalouna pu o. Kumna committee khou thay tangmei thay tang makmei nai bam nuh e. Hei zaeng khou ruina reception committee khou bammei kaguay rui ni aniu khou rui mi ta kanmei alu nunc towna zikzik mathang mathang u thang branch ta kanmei tei thu sa ngam mak khe. Kummei tiki aram Sangrungpang khou ruina mi pakanmei alu nunc kaguay asei ngai khang guanglou bammei guay ni nangniw nthuan khang hei thiam kanmei tuang kaipatna sini kadam kamung khat taanc pat khang raenglouna bam e. Hei zaeng khou rui nthuan kalan tuang service khou hei guang tang a guang suina guanglou o twmei hei ni kumna tithaylou tuang the. Aniu nthukmei tuang program gaymei ta kei bammei ganv khou meic guayna sim sima seina khan nei the luai kani the. Hei zaeng khou rui meic guayna ryanramei sini khaenglouna mi tuang program hei mapung phana ta kei swlou khang karamlou pu o twmei hei ni committee bi hang rui zaenghuaymei le kazauhna tithaylou pu tuang the. Thungc ku the. Katumc chak ning e. Ai ni katupmei pu khat lik the. Lung puamh khou ramh makmei. Heikumhmei tuang kaganv swmaimei tuang za khou kumna katupmei ta lanimei pu khat rik e twmei tei meic guayna khou kumna kaluaina salou pi tuang the, kum zaeng khou ruina, katum katumna aniu tuang program hei kumna, takai khang sw kho twmei kumna kaluaina salou da ni pi tuang the. Mpeyna thuanc ku the, program committee za thangc ruina, mpeyna kaipat gaymei, meic guayna khang ti chuyna tiilou the. Daban ra mak kumna tiilou the. Aram Sangdaimei la rui sa the daban, tui the kumna kai nganvmei tei sa tuang the. Kumna tiiloumei program committee, khatni aram Sangrumpaeng Baptist Church khou Ravguangc tuang suaihiam bumei tei tiiloumei sw kan di tho twmei tei kumna kaluaina salou da ni pi tuang the. Kumna tei mathangc khou takai khou, aniu special song hei kumna nai the, guest singer, kaniw guay ta ruina kumna kaganv hei guang laaloumei sw kan di tho. Gaymei zingbangc. Meic guayna neihla dei sau. Sai zingbangc rumei kum. Lusuailou zam gayna kalang a takaimei sai ni nai kum. Gay the Ravguangc hymdaihmei sw diu. Kumna aniu taw sualou nimei lu rina kumna sa e. Aniu kaduaina bam e Ravguangc tuang zauzian tei kasing chak nga thuan khang. Twmei lu sualou ni the. Hello, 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 check. Hello, hello. Check, hello, hello, hello. Kaduai bam e, Ravguangc zauzian thuan khang, katuang suai makmei, chakna thuan khang. Asei nganv guangmei, kazauzian paan e, Ravguangc zauzian hei, suai zat mak ge. Kasuaihiam azu, aniu laatow kan tha. Tingkum hei san hei, kadatloumei. Ring bam la kanmei, ringting laalou kanmei, Ravguangc latryan hei, suai zat mak ge. Thuan khou suaihiam tiimeipu ta, thuan khou kata kalung pri guay, thuan khou kata kau bam sra guay, thuan khou puna bumaeng than ta, neihlana suan o, kau ranna thuan o. Neihlana suan o, kau ranna thuan o. Ravguangc hei gay e, suai zat mak ge. Jisu zauzian rui, niw ta thuak patlou the. Katuang gaychamv hei, thillik tat khou. Kandih guay thai diu, Ravguangc zauzian cham hei, thai lik diu kamei, suai zat mak ge. Thuan khou suaihiam tiimeipu ta, thuan khou kata kalung pri guay, thuan khou kata kau bam sra guay, thuan khou puna bumaeng than ta, neihlana suan o, kau ranna thuan o. Neihlana suan o, kau ranna thuan o. Ravguangc hei gay e, suai zat mak ge. Ravguangc hei gay e, suai zat mak ge. Thuan khou suaihiam tiimeipu ta, Ravguangc hymdaihmei sw ti tha, thuanc ku the. Mpeyna thuanc ku the, guest singer kaniw kaguay ruina, Ravguangc hei gay e, kaganv kathuicna khou twmei tuang lu kabah gaymei, khun gaymei, ruak gaymei, meic guayna lung tithauloumei, meic guayna khang lu rui suaihiam phungc guangmei, kaniw kaguay ruh khou ni, Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kan ni tho, chuloumei kathuic khou ni, Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei sw kan ni tho twmei ta kumna salou ni pi tuang the. Mamathangc khou takei khou, exhortation kumna nai the, Miss Fiona Goimei, founder Cats Ministry Tamenglong, kaganv hei kumna laalou khang tiilou the. Kaimei zingbangc Ravguangc ta daihna thuanc ku e, reyliangmei khou, heikumna kaneimei khou, aram tuang leader nunc kaguay, atuang pastor, ai kummei nsuanmei, pa phungmei nunc khou ruina phung gay liangmei, ramh khat sini thay makmei ta, chakhwang swlouna khatni ding kandi tho twna nuhloumei, heikumhmei tuang grand sw kanmei, massive sw kanmei tuang celebration khou nuhloumei khang ta mpeyna kha thuanc ku the. Heikumna mi hei apu, apou nunc ta ningtowmei swna sai dungclouna bammei nunc kaguay ruina akhwan ra makmei kummei tiki, apu apou nunc khwan kumna nangniw ni sw patmei sw kandi tho twna kumna reyliangmei khou salou ni e. Heikumna Bible bam Riakdanv kaluaimei 28 khou ruina kumna sa e, asaekc paulou ni e. Ringhpouc rui nangniw khang kamei rui nangniw pupouc nunc khou riakloumei kandih khou tei, nangniw twna puan gayna, nabi khatni khouringh khouna gayna tiilou puni. Kamei rui tingpuk thangc rui, tingdui gayna kaganv khou tiguangna, nangniw tuang taanv guay khou tei suaihiamlouna, nangniw rui zat mpeyna khang nzan pat puni, nangniw thu zat baihmei khou rui pou bam dat lak khe. Ringhpouc nangniw Ravguangc rui nangniw ta zat pang khou kapy tiswlou puni, meic thei laymei nat tiswlou lak ge. Ai rui asei tiiloumei Ringhpouc tuang latdanv guay tei lungh gutna piuna lungc ti thei, nangniw kaganv kathuicna lungc gay chingkhiuhna lungc bam puni. Ai rui asei nangniw khou tiiloumei latdanv guay hei akhatna sini zuanhpui tuang sw riu khatni ravbaihmei ta kalum mak kathei lay ta nuh mak ge. Ravguangc rui suaihiam daihna tiiloumei sw kandi tho. Asei hei ai gayna sa khang ni mak ge. Kummei tiki point padeihna hei katiuloumei swna kumna salou nimei tuang the. Heikumna, aramhmei nunc, aram kailuangmei nunc ruina ni mind swlou pla ge twna ning e. Katina kha, aphutmei ni asaekc kazauh bu khang ni kazi the. Heikumna, meic guayna nuina sa bammei ta di the, aram Sangrungpaeng, aram tw ni the. Kumna aniw hei guang kaduai kan e tw tha. Meic rammei nunc khang thu agay bammei kumna chulou the. Kumna, guang amu khang twna paguangmei ganv khou nui chin chin dat tu twna kumna behap tom nga bammei tuang pari ni kathiak kathiak khou kumna version gay nganv ra pana bammei tuang the. Kummei tiki, asei daw hei akhang latow hakmei akhat twmei kiu, ai agaeng swna thu kumna, agaeng swna kumna sa kan ni the, speakers nunc tuang permission lou lena, pastors nunc tuang, adiu gay hakmei twmei kiu, taanv taanv thaumei ganv khou arammei nunc ta lay tang pula ge twna ai thu Zeliangrongmei nunc khou kumna saklou the. Taanv thaumei ganv khou kahuk ni kahuk the, bailou ni kum kumna ni sw bam gay ding the. Kummei tiki taanv padatmei tuang kathay ta maansei ruina kanuk bou dat lakmei twmei tuang taanv hei taanv palouna bammei tuang the. Kumna asei hei aniu, nangniw tuang left, nangniw tuang right khou zauc palou o zialouna dam khou kumna phay chui hakna phaylou bammei tuang hall ni pang pang ariu khou la ge twna ning e. Heikumna taanv thauna bammei ganv khou ta ai ni karak karak kai tipui zaeng khou ruina mpeyna kha alungning khou pialoumei tuang the. Gaymei, kai nganv rap sa khang nai e, kumna hei kaguay ta sa bam kan e tw tha. Aniu nu kuang han hei train kaphay gu nuh ni kum the, kum zaeng khou ruina heikumhmei tuang ram sathuan ta sathualou lak khe. Tiki asei ha katinna kha correction swlou nimei khat hei meic baihmei ta thu asei hei ncham dat khang mak khe. Kummei tiki aniu ha, asei aniu tingkum phay khat lungc tangmei tuang centenary celebration swlou tangmei nam di the twna sa thau puni the asei khou rui thauna. Kummei tui tha aniu hei Ravguangc mikzau khou, maansei mikzau khou twnmei swna lungc bam dai twmei ta ai kumna reyliam khou question swlou ni the. Ai sana bammei pui hei twn e, hei e, thay e, nthan e twna sa tuang rap mak ge. Bank tabui sw twna karu bam tuang cho. Bank karulou mak ge tui tha, aniu sinsw khang mpeyna kha matik cho mak khe. Karulou geylou, karu e tui tha, thiam ni thiam gu the. Size ta kumna gut khit gut khit the. Kummei tiki piumei thu piulou gay the. Tiki sauna bammei tuang bank kummei, sauna bammei tuang khulai pang ta thu piu dat mak khe maansei rui na. Zau sini zaulou ni mak khe. Ntan tuang khulai bammei thu ta karim nganvna namh si e. Kahiloumei ganv khou aniu khou tan sauloumei tuang haengmei ta pam ganv khou aliu e. Tiki piu aling bammei nunc thu kaniw tuang size ta ni kumna thiam kai puni the. Karuna bammei ganv khou mai pare. Thiam gu kan the, mut kai kan the. Something is lost when there is a friction. Sap karu thau kan e tui tha, pu kaimei tu kumna. Asei ha, arammei nunc kaguayna khou ai salou ni e. Correction hei katina kha lon zihmei kum the. Ramh kiak kiak nga khou rui na, ganv khat khat tuang opinion hei lou zihna bammei ta ni, asei ai bauna kumna sa kham kan ni the. Kalou ki piang pada khou sw nimei guay ni masw ra thu ai kai pak da khang ready bam ning the. Ganv khat khat ta correction swmei hei kage mpeyna kha nai tuang e. Asei hei sap karuna bammei hei, tau, aniu karuna bammei tau ni mut kai bam tuang de. Aniu tuang khulai ni mut kaina bam tuang de. Kummei tiki karulouna bammei tuang thay ta, ramh baihmei khang piu chuyna piu tuang e. Ganv khat rui na khanlou pui tui tha, ganv khat rui na correction swlou pui tui tha, aniu ningtingmei swna, positive swna lou khou twmei ta ai kumna kariaklou nimei tuang the. Ata usit manga, ata zauczih lena, ata lou kai lena, ai tana bammei ta mamana sw bam tuang de twmei tuang attitude kaguay hei pat kai khou tu tuang the. Ata asei hei maansei rui na how taw lena point sw bammei tui tha, tabui kum tina cho twmei ta meic rana kha zauc kai khang. Lat daw makmei hu khou, response tii makmei hu khou ta, asei ata swna bammei hei tabui sw tina cho twmei hei aniu niamh kaina zauc kai khou. Kummei tui tha, aniu khang karulouna bammei, kaipouc Ravguangc rui na aniu ta sap karuna bammei, aniu daeng khou Ravguangc rui na kaina nang kumna chi kumna chi twna sa ta khang ramh khe tau tuang ganv khou. Angle kathuic rui na, meic ta zauczihmei ni, meic ta nzianmei ni, meic le duang suimei ni, duang sui makmei ni, hei tuang angle guay khou rui na aniu ti hei kap guang puni the. Kap guangmei tuang mai, kap guangmei tuang pailu ti hei aniu tabui tuang thiak khou sinswlou khou na cho. Meic rammei ta aniu nsam thay tui tha, aniu ta nsamlou datmei ta ni aniu loulou khang kage nai e. Ai rui na asei swna bammei hei chum the twna ning bam nuh de. Kummei tiki ganv khat rui na hei mu kum ai da tui tui tha, o kum kum bo, tabui kummei tha guay puni bo twmei tuang attitude hei nai kan e tui tha, asei hei aniu centenary celebration swloumei tuang Ravguangc rui na suaihiamloumei ta lou guang puni the. Asei aniu tuang puat guay hei zauc e tui tha, nsumei tuang ra gay the. Mun ta hou sa tuang ramh ge, kummei tiki carpet kummei, sound system kummei, hei kaguay ha, naplai galai ngana aniu nsuna bam tuang the. Tiki asei Ravguangc tuang latkaeng rui na saloumei hei, Ravguangc latpiuna, Ravguangc rui na aniu ti ha correction sw guangmei ganv khou positive swna louna bammei tui tha, asei hei meic rammei khou su ta bammei ramh makmei, meic rammei rui na guang sulou puni, hei tuang suaihiam ta zu khou ta tuang the. Meic rammei khou su lina, blanket ramh gay tui tha, mattress kummei phungc lina, syan hei zu lak lak ting a bammei phaan ta, asei hei kum kummei khou na sini suaihiam how pa khou tui tha, asei aniu lunghlaic khang kage nai the. Aniu ta correction swlouna bammei ta aniu lungh gutna accept sw khang kage nai the. Number one khou, aniu Christianmei, aniu thu tingkum phay khat lungc tangmei thu mak khe. Tiki aniu pupouc nunc rui na Poubauhmei Jisu Khrista ta kaipouc the twna loulaumei tuang celebration ta asei hei ngai tawna bammei nunc, asei dung bammei nunc aniu tingkum phay khat guang damei thu aniu guang da taw ngam ni tuang ramh khe. Asei ngana haeng a puan bammei, akai khou ni ngana haeng a khat nai the. Hei ta ngana lungc tang ni tuang ramh mak ge. Kalam ke ho tingkum, asei daw hei aniu chak e tu tha 64, 64 khou hei panty luaimei hei mpeyna kha ariu the. Akai kakhung khou ni palou mei the. Hei zaeng aniu phay khat lungc tang puni twmei thu aniu lwm khang mak khe. Tiki asei Ravguangc rui na aniu thiu tiiloulouna bammei. Kummei ganv khou hei, choose companions wisely twna sa e. Nang pam nang tuang duang da hei, kapou chuyna kapou thau tu the. Shadrach, Meshach, Abednego. Daniel chapter 3 khou. Kaniw rui na kumna, guangc Nebuchadnezzar tuang kachaek rui na kasiamhloumei ravmaengc ta, kalum mak nga kaniw hei, mei khou phayloumei phau kaniw hei ding ngam kamei ta, tabui sw tin cho, ganv khat ganv khatna bammei ta kaniw pingmei ariu nu de. Tiki kaniw hei pam duang sui the. Pam hei kaniw hei chu sw sui the. Ganv khat rui na ding tha, ganv khat ni ding puni, ganv khat ni ding puni. O, aniu ganv thum kariu kan e tu tha, aniu ta, ravbaihmei ta kalum o twmei ganv khou aniu ding ngam puni twmei. Pammei nunc tuang kaniw tuang strong bond of friendship hei kaniw nai pi zaeng rui na the. Aniu thay e. Asei nisa piumei ta na kha ai sa ni mak ge. Nisa piumei nunc rui na kaniw lungning gay lin dat de. Latling sa pu khou tu e tha. Thei kai khou tarau chau e tu tha, zauczang bammei nunc rui chau puni. Thei kai khou raklou e tu tha, carrom kap lina, ramh gay tu tha, lusuan lina, tabui bui swna bammei ta, tubo zang bammei nunc rui kai puni. Tiki aniu ravkai tat lina, nthan the, ravchap ta he tu bammei nunc ha. Ravchap tamei tuang thiak thu sw makmei nunc the, akhou rui ching a. Asei tubo zang bana bammei nunc ta ni. Nangniw ta gat khatna ta si ai condemn sw mak ge. Tiki asei ha, aniu phay ding kathan ding dat la khou. Nangniw thu gay hak de, nangniw lungning si mak ge. Tubo zang bana bammei nunc hei ganv khat suan kai tu tha, kaniw prup ru mak guang a, ngau kai tu tha, kaniw prup ru mak guang khou de. Aniu tubo zang ba makmei nunc, ravchap ta the twna ravkai khou tabui bui swna bammei nunc ha, ganv khat nau swnu kaimei ganv talou ni mak ge na aniu, ganv khat khat tanzianmei lungning mak ge. Tiki asei tubo zang bana bammei nunc, nangniw lungning hei ti gayna bammei ta. Asei tuna zang a bam khou tu pat pat lina, nangniw ram gay ta, ravchap ta the twna nisa piu makmei nunc khou, nangniw ram gay ta rui na lungbinlou da ro twna ai asei khan nimei tuang the. Nangniw kumna lungning gayna lung khang. Asei ha, nangniw tuang pam circle ta katina baihmei palou khou. Kalam kiu ho, Shadrach, Meshach, Abednego. Hei niw ganv padeih rui, hei niw ganv thum rui na, Ravguangc rui na tabui tuang phau ta la ngam so, kaniw rui na sa e. Guangc Nebuchadnezzar khou. Music pluplou bam e tu e na aniu ha, kalum motna kalum ni tuang ramh e, aniu ta Ravguangc Bumaengh rui kai khou la kan ni de. Tiki thukliangmei lat khat naimei ki tabui cho. Aniu ta Ravguangc Bumaengh rui na kaina khoulou mak nang sini, aniu ravbaihmei ta khatsi kalum la gay twmei kaniw lungning khou ding tip e. Hei ta sa ngam khang asei hei, arammei nunc kaguay, ntumei nganvmei, puipu, karapou karapei alau nunc kaguay, nang pam nang pam chu sui tho. Nang ta zay kai nimei bumaengh biak khou nang ta kasiamh thau nimei maansei ta nang rui nzianlouna kapou tho tw tuang the. Nang tuang boyfriend, girlfriend bam ni nu de. Ntumei nunc, tubo zang bana bammei, charup zang katung thung nga thung nga bammei nunc ta hei ta ganv thuak the twna chak da la rui tho, nang mikdui kaina lungc bam nimei. Nzianlouna asei hei, nang lungcsuang lungcding a bam nimei, nang kaipu the, nang kaipu the twna lungc a bam nimei chu sw sui tho. Tingmik pumlou thuan zip thauna, zip kai ni khou, tangkhung kaina, huayney cham nimei tuang companions ta chu sw tho. Kummei tu tha nang ai aniu tuang kaikhunc khou na Ravguangc hym lungc dai pat puni the. Point kaneimei khou, embrace accountability and set example. Meic rammei khou gaymei tuang lamsat ta lungclialou khou, gaymei tuang example lungclialou khou, Joseph kumna. Kasaibungc nunc rui na hei di sina swlou kan de. Kamei mang mana Ravguangc rui na kata nduang talouna bammei ganv khou, asei Ravguangc rui na nduanglouna bammei nunc na thay puni. Pam ni rau de. Maansei nunc ni khatlou gay puni de. Ngangloumei bam ni mak kan tuang e. Zip chui zip gay de tuang ramh mak khe. Syan ni makmei ganv ariu de, meic zakmei ni ariu de. Tiki Ravguangc Bumaengh kazauh la kan e tu, nang ai taloumei bam khou neihloumei tii pat re. Joseph ta kasai bung kakai kakhun khou nap, nap lai galai khatna khou ruina tu sa makmei pang ruina kata swluai khang, kata zuan tulouna tabui swlouna swlou de. Tiki Joseph kamei khum khang kan mak ge. Asai hei, arammei nunc kaguayna khou katiulou ni e. Nang rui sw makmei ta sw e, nang rui taanv makmei ta taanv e twna, nang ta, ata, asai hei, nang meic kai kakhun khou rui nganvna, meic kai chaengmun khou, meic kai lungc khou na ruina, nang ta, ata, sina treat sw bammei tw e tha, Joseph kumna, asai hei, kuaklou thaymei pu sw khou. Kalam ki thu, kuaklou thay kamei tuang thay tei, tingkum ruhna saneina khou ruina kata zuan galou e, kummei tiki, tingkum tamruh tangmei ganv khou, kamei governor sw kan tuang de, Egyptmei tuang. Meic daihmei sw kan e. Kasai bung nunc kaguay ruina, kakai na mangman kamei ta, kaniw mik ruina, kaniw tuang lungning, kaniw du, kaniw pum, kaniw pum, kaniw bumaengc kaguay ruina witness sw dat kamei ta. Joseph ruina akhaenglou kanmei, kuaklou kanmei, hei tuang thay ta, asai hei, aniu ta zauczihna bammei nunc kaguay ta meic zakmei ariu puni de. Tiki aniu ruina Ravguangc ruina aniu khang talou nimei ta khwale lak nga aniu ruina revenge lou bam kan e tw tha aniu zauc kauhmei twmei thu phangna ni tuang ram mak khe. Tiki Joseph kumna accountable sw lena, nang khang akhang tiiloumei thau ta taanc chuyna taanc lena, nang ta zauczihmei nzat mbai thei hu nai bam sini. Heikumhmei guay ta nang ruina how mak kumna, chu mak kumna, Ravguangc le nang ata zaylouna bam e, nang ata duanglouna bam e twmei ta lungning gut lena, kuaklou thay lena, akhaeng thayna ta gut khou. Kummei tw ta asai hei, aram Sangrungpaengmei model village ruina lungc puni de twmei akhang ta lwm kak kakmei nai the. Kathumhmei khou, offer and accept feedback with love and act. Repent. David kumna. Asai David ruina phuakloumei lu gay gaymei aniu swana bammei tuang the. Psalms khou aniu kasing sa dat ngam mak khe, lu azuh phuak pat kan tha. Ravguangc tuang lungning thaymei, behap tamei pu the twna aniu pari hei zu chuna bammei pu hei ni bou kan de. Kathau tat mak lena, zaeng swna rest sw bammei ganv khou, meic rammei now ta, kamei lungcmaanlou lena, ngana ni phungc palou the, heikum lena, kaganv ta nganvna swluailou khang, kamei ruina kummei tuang evil, most evil scheme kamei talou kan tuang de. Nathan ruina guang lena kati hei guang a attack sw dat lena, encounter sw lena, kata correction sw datmei ganv khou, David hei guang akhat sw lena, kata correction guang swmei ganv khou, nang kummei, ai ngam si nuhmei, ai guang e twmei nang thay mak nga. Nang ata bui zaeng khou ata correction sw bam to twna, Nathan ta swluai nu de. Tiki kum mak khe. Fasting lou e, kamei kalum e, kuaklou o twna kamei bou kai lena, kalungning kapum kadu kabumaengc kaguayna kat gulou lena, repent sw kan de. Kummei ganv khou suaihiam gayna phang dat kan e. Kanor kandih khou ningting liangmei, lungcgay chingkhiu liangmei twmei hei kakhou rui lungc guang dat kan tuang e. Asai hei, boulouna bammei, ai kummei, nangniw kummei, thow kummei nai bam e tw tha. Asai hei Ravguangc ruina, hei sw dari hu de, hei lungluai hu de na sa guangmei ganv khou, lungning bak kai ngam lena, mikdui kai lena Ravguangc khou kat gulou lena, lungluai khou twmei ta ai sai karialou nimei tuang the. Khamhliangmei khou, act with humility and pursue meaningful connections. Daniel ruina, asai hei huayneymei lam khou katina salou nimei hei, ravkalummei twmei hei, ravkalum ranmei tw e tw tha, ban hiu pak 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 lena, kadim lena, kau lena, kagiak lena swna bammei ta ravkalum ranmei khang thu chaklou bam tuang the. Hei ta ramh mak ge de. Bible ruina than thiak theng a, Poubauhmei Jisu Khrista ruina sa tuang de. Nangniw tuang true religion ki tabui cho? James chapter 1 khou samei ta, samaipui samaipu ta nkhuruna na nunc ta, kaniw tuang ryanramei khou zaucloumei, kaniw ta swmloumei, kaniw ta kapuang thauloumei, hei ta ravchaptatmei kalingmei de twna salou tuang de. Kalummei ganv khou aniu kapaeng kazaeng kalummei thiak sw rap puna, mansei chulou kan di ho twna Bible puan lian lena tabui thi thiak sw ta bam tina, hei ta Ravguangc daeng khou aniu tuang ravsuai ku ta ngam mak ge. Tiki kummei thiak khou huayneymei ta kahaw bo tw e tw tha, rey reyna kha nang tuang kakhamh lan pat lena, meic nunc chulou mak kan di, meic nunc thaylou mak kan di, rey reyna guna nang kalum o twna sa e. Nang rui nang kam lana taloumei ta Ravguangc rui na thaylou puni e twna samei ta. Daniel rui na, huayney tatmeipu the, kamei kau lana kathiak thiak sw bam tuang ramh mak ge kummei tiki. Kati ha zaibou kai khang 120 satraps, meic daihmei pang, guangc Darius rui na, hei guay tuang level khat tang suang Daniel ta nzian tipui zaeng khou rui na zay kauloupui zaeng 120 meic daihmei nunc na kata zay kai khang. Kati ha tabui tuang thiak rui na swluai nuh pun cho, kati hei sw kai nuh pun cho twna zau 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 kai laki katuang panty khou, kata tina, karui panuhmei thiak khou, kata maran phu panuhmei twmei hei, kamei hei ravchaptatmeipu the twmei kaniw phu pat the. Asei ha, zaeng tam ru ha, Ravbaihmei ta khat sini kalum nuh mak ge twmei tuang latdanv tii patlou tho. Kamang kuan kha phaylou puni twna salou tho twmei ganv khou. Darius hei guangc akhat sw lana kamei hei, hei tuang latdanv tii patlou the. Kummei tiki kamei nzian hak kamei, kamei duang chan kamei, Daniel khang, katuang lat sa, katuang seal, katuang signet, katuang ring rui na seal swlou lana, katuang order tii pat nimei hu khat ta, kapammeipu ti hei danger khou lou puni twmei kamei ningtow mak bam khwan e. Hei tuang lat hei, latdanv hei tii patlou kamei tang. Daniel khang ni hei tuang pou ta guang the. Daniel tabui kum kan bo. O, zaeng tam ruhna kiu thu, ai, kalummei tuang thiak hei kalai ni he. Kathiak swna kalai ni the, twna kakhan bam nu de, kum mak ge. Kamei hei ta swlou rap pui le, kamei tabui kum bo, kamei ka room khou katuang upstairs khou ta ngak lana. Katuang kandih Jerusalem ta phaeng howmei tuang window hei lan pat lana, tingmik khou huayney liang kathumh kathumhmei tu e. Huayney liang kathumh twmei ki aniu nap tu ni khou kalummei, zip kai ni khou kalummei, school ta ni khou, ram kata kai pat ni khou kalummei hei kumhmei ta ramh mak ge. Lungning bak kai lana, repent sw lana, Ravguangc le, akhou tabui tuang phuammei nai di hei, nang rui na tii kalailou o, ai kalai pat ni e, ai satuan sariloumei tu kuaklou, confession sw lana, thuanc kulou lana, adore swlouna Ravguangc ta thuanc kuna sw bammei tuang ravsuai hei khatni katuang Jerusalem khang kalum bammei tuang routine hei kamei break swna kalumlou kan e. Kum tiki kum bo, Daniel ta phaylou mak bo, phaylou kan de. Bible zauc suina zauclou kan e, tui thau ai luai kai puni the, sa saengmei the. Kata phay kailoumei ganv khou, alauna daw aniu tuang Sunday school oja rui na rana bammei ganv khou, meic lungning khou picture, meic mik khou, meic tuang imagination khou kumna kakhan bammei hei, kamang nunc hei kum kai rap ta, nang ta ho tu zi hei na kumna kazian bam ni kumna ninglou tuang e. Tiki kum mak ge. Bible rui na than thiak thingna dilou e. Kata mpat kaimei ganv khou, kata swluai kamei ta lou nimei bammei nunc tuang zaeng gay ta guang tang lana pat kai kan the. Hei pat kai nimei hu khat ta, ai nzian hakmei, Darius, guangc Darius rui na kadilou kamei lat. Daniel, nang rui na hei di mpat ngam mak nga, nang rui hei di nzianna nang lungning sing rui na nzianna bammei Ravguangc nang ta lamluailoumei sw kan ti de twna katuang farewell kamei kadilou tuang e. Kamikdui kai bam kan tuang the. Kazaeng si kan tuang the. Asei ai zialiangmeipu ta, ai duang cha liang kameipu ta, arana atuang latdanv rui na atuang best friend ta swluai puni hei ni twmei guilty feelings azuh nai bam khwan the. Kumna kaulouna phaylou kan the. Kamei zip dat mak khe. Guangc ta entertain sw khang, twna nunc hei, puan hei, howsi hak hakmei tuang puan, mata entertainment khang, thau paloumei tuang thia thia khou entertainment azuh hei kumna sw bammei tuang de tu e. Tiki hei nung zingbangc hei, hei kaguay ta kamei off swlou e tu e. Tuzangmei, alamhmei, entertainment has to be stopped tonight. Bui zaeng khou rui, alungning bakmei zingbangc the. Ai kummei khat sini kahaw mak ge. Nap ni tu mak ge tu e. Zip ni zip mak ge tu e. Kazaeng sina kamei hei ravgaanv the tu e. Tinggaanv zay panian kamei hei sarinpui ram saeng saeng gu the tu e. Lion's den khou gu lana, Daniel, nang ta gulou dei cho twna kau bunmei ganv khou, Daniel rui na, guangc le, nang ringsaeng o. Ai kalum mak bammei Pu Ravguangc rui na, kamang liangpui nunc muang ta thinglou e twna sa e. Kum e tu e ta ho, kata pat kaimei ganv khou tu khang thu guang bam timei za the. Heikumhmei ganv khou ta, the power of God was manifested. Ravguangc tuang ngamv ta Daniel hu khou baanchara rui na kai lana kamang muang thinglou kan e tu e. Ravchaptatna bam khou, Meic kaguayna bou puni de. Asei centenary celebration sw bammei pla de, bou puni di e. Lunghlaic thay khou, bou kai the twna ai thu bam zut kani di the tw ri khou. Thau da khou. Kalam kiu thu Ravguangc ruina aniu khang talou khang, aram sangrung paengmei nunc khang Ravguangc tuang suaihiam duam hei ri pat rammei ganv khou kiu, neihlamei mikdui kai lana aniu Ravguangc ta thuanc ku puni, ravchap tana bam khou chuloumei kathuic khou Ravguangc rui suaihiam dai ni tilam sw kan ni tho. Mpeyna thuanc ku the. Aram sangrung paeng maansei nunc tuang quality gaymei naimei tuang ta thuanc kuloumei khatni aniu lwmmei tuang panty khou gay kuna bam khou tei ruina, tat gut mbu kati lana, kam guat kasuan kati lana, Ravguangc hym khang khatni Ravguangc rui chwnmei pianmei tuang panty khou lung khang katiu chuyna katiuloumei, exhortation tiiloumei Miss Fiona Goilmei kata ni thuanc ku the. Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw kandi o. Katiuloumei khou chuloumei aniu kaguay ni tat gut mbuna Ravguangc tuang suaihiam hei laatowmei nunc, zutowmei nunc sw khou twmei tei kumna kaluaina sa haplou da ni pi tuang the. Gay the, mathangc khou ta kai khou special music tei kumna nai the. Centenary Choir SBC kumna kaniw tei ruina tei kaganv guangloulou nuh the. Centenary tuang choir ruina Hallelujah Chorus hei mpeyna chwn chuyna, khwan gayna, ruak gayna, Ravguangc hym thuana swloumei Centenary tuang choir nunc kaguay ta kumna thuanc ku the twmei ta kumna salou ni the. Swloumei kathuic khou, swtowmei kathuic khou, Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kan ni tho. Gay the, aniu tuang program hei mathang khou kumna takei khang sw ra khou. Scripture reading. Razialung Gonmei, Pastor, Namkaulung Baptist Church, Old Testament, New Testament, kamei ruina pumpalou puni, kakhang kumna kaganv tiilou the. Meic guayna rui kingchamlou khang, khatni Bible singguangmei guay rui pacham zauchamlou khang, reymei khou Philippimei 3 tuang 13 khou ruina 14 nganv. Philippians chapter 3, verses 13 and 14. Chana thiu, ai hei tei laatow tang the twna ning mak ge. Tiki, ai rui sw bammei kiu thu, thei thangc nai du kanmei ta tei amuhlouna, hu thangc naimei tanglou nipui bam khou tei guang tang khang, ngammei kasang karamna pak bam e. 14. Mi zaeng rui, swan tei laatow khang tanglou nipui bam tei nzuan chupna ai pak bam e. Mi swan kiu thu, tingkauh thangc lungh khang, Ravguangc rui Khrista khou kawloumei hei e. Kaneimei khou, latdingc guangc khou, Old Testament khou, Jeremiah chapter 29, verse 11. Jeremiah 29 tuang 11. Ai rui nangniw khang swlou nimei, sw kamut kamaimei hamhna, tiilungc gay singkhiulou nimei, nangniw tuang machunc khang hu duan tuang chamraeng guay, ai na rui hei tei thay e. Ravguangc hymdaihmei sw diu. Aniu tuang program mathang khou kumna ta kai khang sw kho. Dungc saeng kan the. Nsu ni nsu hak the. Aniu bam hei ni kumna nsu maimei tuang luan khou kumna how e. Kumna aniu lungning khou neihla ra bi the. Kumna lwm ra puni di the. Kumna aniu neihla khou twmei tei kumna kaluaina salou ni e. Kumna sei ai atei hei program khou louna kai pi tuang the kalan. Kai tiki aniu tuang pastor, Pastor Wilson rui na, sei zingbangc tuang program thu kazauhlouna nang ni pat ro twlou the. Kum thena ai hei pastor hei neihla lang lana nervous ta bam khwan ni the twna kumna laalou the. O, gay the, nang na sei permission ti thena ai ziplou la khe. Permission phang the, ai kai ta dat kani the. Kiu thu service na sw bam swlou ni e twna permission na kumna kaluaina kakhou laa dat pi tuang the. Kumna aniu neihla ra bi the, kumna kabang khou zi thay tum khe. Hei kumna luai nunc ra kani de tw tuang the. Kum thena tau hei aniu thukmei pari ganv ni guang puni the. Ravchuina ni ra puni. Aniu huayneymei le kazauhna aniu kinglou khou, aniu tuang speaker pari ravchuimei khatni aniu khang kage nai ramei tei kumna raclou puni. Sei kamei rui na raclou nimei tuang topic, Embracing Our Future in Christ. Mi tuang latpy bangc khou kumna raclou puni. Kumna aniu rui chakhwang swmei, aniu tuang pari pou khang kumna kaganv hei kum tiilou pi tuang the. Meic guayna neihla zaeng gay daihmei zimang. Asei, heikumhmei tuang kaganv gaymei hei, Ravguangc rui na kadaw chamei tiilou dana, nangniw guayna ma khou ding lana, ringhmei Ravguangc lat kakhang khatna sini, akhatni na aniu tuang program committee rui na kasiamhlou bammei tuang topic, Embracing Our Future in Christ. Mi tuang topic khou hei, kaganv katina sini kadam lan cham khang twna program kasiamhlou khang ta, neihla chang e khatni thuanc ku chang e mbuna sei aniu pang khou, atuang neihla daihmei rui na, aram centenary tuang celebration khou hei, guest singer swna, kaniw hei gin chang thu ramh mak ge, hei tow hei na, arammei rana de, kaniw rui ni tu program khou lu gaymei guang swloumei, leading choir khatni na centenary tuang choir, aram Sanungpam Baptist Church tuang, akhatni na aram Sempang Baptist Church tuang, centenary tuang choir swna, lu swan chuina swloumei kingtowmei kang khou, meic lungning khou khat ne ai ni rey khou, lu tu swanmei de, tiki taw tu ruak hei nuh mak pui zaeng khat rui na, lu resign sw tina e. Tiki thu, ai hei nina, lu king ni changmei masei khat de. Zibang chaeng hei zipsi tei lu thau patlou pan the. Taanv sa rap tu tei lu king tarap ramei masei de. Ntin simei kaku sini nuh ti tu, kaganv rey palina, mobile khou rui thaymei ge, tabui khou rui thaymei, lu king rap ramei masei de. Lu thu mpeyna interest naimei e. Kumna seiluan tuang, lu gay gaymei, leading choir, guest choir, khatni centenary choir, nangniw rui lu swanmei ganv, chumei ganv khou thu, sei hei, lat sa rau lana lu swan gaymei rui gay pung e twmei nganvna meic lungning khou lanimei tei pat e. Sei zimang hei nina, sakmei daihmei zu guang a tat dat ngam kan the kummei tiki sei, nzianmei, achampan swmei khatni uza daihmei khatni aniu pang guang la bam e. Reverend Doctor N Kamei hei, akhang swna tu champan de, na nganv kan khou rui na duang thaumei de, TBC tuang, Tamenglong tuang pastor e. Kumna kaniw uza daihmei guayna guanglou bammei khatni na chakhwang swmei aram Sanungpam Baptist Church tuang leader nunc, khatni nam tuang asu kandai khatni puinei swmei, khatni na kapaeng kazauh thu rui na duh khou rui na khou rui na sei zimang hei guang bammei kaguayna ta abiak thang rui na nzianmei khatni chakhwang chapoumei le kazauhna Sei tuang zimang tuang khwang dak katinamei kak khou hei, ringhmei Ravguangc lat hei, kadam lan chap mak khou nangniw kuayna ta invite sw e. Asei hei, heikumhmei tuang tingmei kahak khou hei, ai ruina sharing swlou nimei tuang latkaeng hei, chamdaloumei tu khwang nei daw ra khang chamdaloupui tuang the. Kummei tiki dala ni ni ai sa kan e. Zaucthaymei zaucthay makmei zu ruina, za zaiwan pulei se daw thu pari ravsaekmei tana mak khe twmei kumna, mi nu kuan khou kumna sa guang tan tan bammei ta ai khat sin muh mak ge. Kumna khwan si tu ringhmei Ravguangc lat pa palou kamei tei, Old Testament khatni New Testament khou ruina tii bammei latkaeng khou tei, mi lungning tei, mi lungning khou lou lana, akhatni asei tuang topic, Embracing Our Future in Christ. Mi tuang latkaeng hei, aniu mata khatna makum cham nimei ganv khou, ai ruina statement akhatna kumna, meic guayna khou present lou rey ni e. Mi kiu thu, excellent history of the past. Sei, aniu rui chakhwang swmei, Doctor Latowngam, kamei rui lou thuan hei mi tuang topic kahak hei, meic guayna khou, ndauh suina, khatni ncham suina katiulou kan the. Zaeng gaymei khat e. Ai ni, nangniw rui thu ati hei, gandai hakmei kumna thu ning bam khang e tiki, ai hei nangniw ruina kuaklou khang di the. Ai pirun hei runzih hak tuang de kummei tiki, takum tina chu thay mak khe, sam hei rapture ta ngam lana apumc thu galou du tuang. Kadai swna December le January khou heikumhmei tuang charuang tanmei ganv khou ai pirun hei lapat mak ge, kazaeng chu stage khou kuna pirun lou ti mak ge tei, nthei khang sw tuang. Microphone ma khou nthei bammei ti thu, disturb sw puni de kummei zaeng ruina, ai pirun runna pari ramei khang ta nangniw ninglatlou pla ge tw ning e. Ninglat hak bam sin thu paap thu rap mak ge mi tei. Nangniw ninglat ni tw nangniw ning di the. Baptist tuang distinctive rammei tei doctrine khou pirun runna la sa nuh mak ge twmei chang thu nai khou lou ge tw ning e. Asei hei excellent history of the past. Ri kanmei ganv khou tei aniu muh ngam makmei tuang mpeyna nai the. Mi kiu tu boi, highlight na tini swlou ni e. Es, mi ti thu atuang lauphuk de, mei ti thu atuang ram de, mei ti thu akai khunpu sw guang tuang de, mei ti thu akai khulak sw guangmei tei, mei ti thu akai tuang property de twmei ri kanmei ganv khou thu apu apouh nunc tuang aniu khat si muh mak ge. Mi ta tei mpeyna past history ta tei parina rap mak ge, puat ta nina aniu mpeyna lunghlou e. Muh thui mak ge, kata lungc damei guay ruina, apu apouh ruina, or even Jubilee azuh khou thu, nangniw tuang ravsuai pang rui ta tow the. Centenary nganv ni khat kanei kathumh ta ta tow ding the. Mi rammei jati tuang khou ni tat the, arammei Zeliangrongmei ram makmei khou ni tat the. Kum khou tei problem kasa thu, anu kuan ni chu kabiang tini thay mak ge. Akai ruina founder de, akai rui running parey de, apouh rui baptize sw rey de twmei tuang lat gayna kaphiat nganv kaphiat nganvna Jubilee sw kanmei, Centenary sw kanmei, souvenir hi kei khang nuh mak nga, bu mpeyna, kabup kabup mang kham khou sw mak tu nuh mak nga, sw kanmei mpeyna nai. Mi tei twbi zaeng khou ruina, past history ta aniu chakhwang sw chak tei khou rui khang the tw ning e. Mi tei ram hei kandih tuang jati tuang lat bam guang dat punina, o aniu thu ningtha swna guangmei de, meic bang baihmei ram mak ge, ningtha sw bam puni de. Aniu pupouh nunc nunc guangmei thu colonial rule ruina jati khang khan si aniu ta sinbin bam mak ge, aniu ningtha swmei de twna claim sw bammei mpeyna nai. Nangniw tuang reference khang atina tiilou ni e. Jewsmei nunc hei Israelite nunc ti nganvna Ravguangc rui katha paloumei jati di the twna. Guay, thaurey khou thu kaniw hei Kanan kandih twna kawmei bam khou tei lungc bam tuang e. Nam kou tibi zaeng khou ruina Egypt tu kaina naplau tammei chaeng hei, guay, Joseph kana tiki thu zuanc tu zuanclou tina de tiki thu, zuanclou ni zuanclou mak ni, naplau tammei zaeng Egypt tu kai lung le bang bailou tuang de. Ravguangc rui katha paloumei jati di the. Rey nungc rui ra ruina thayloumei jati de. Mbaanv hei zumei pang khou kaniw tei Ravguangc ruina bailat lana kaniw rui kaw paloumei jati de twmei thu khat sin muh mak ge Israelmei hei. Kum tina kaniw ti hei bang baih bammei panty khou rui ningtha tiswlou dana, kungmei tuang chaeng khak azuh zay kaanv patlou nina, duidai ngoudai azuh zay kaanv patlou nina, nriatloumei nangniw khang de twna Ravguangc rui chamdaloumei Kanan kandih khou tei guang lungc tang dat the. Heikum ti sini kaniw hei ningtha swna lungmei tuang kandih tei sw ngam mak kan de, jati tei sw ngam mak kan de. Tabui zaeng khou rui na kaniw tuang problem daihliam khat nai. Aniu rui na Egypt khou rui na zaeng khat Bethlehem ngang khang bus, tourist bus tuang zing ngang khou driver tei native church Bethlehem tuang Christian bam khwan e. Kamei na thu Jisu hei Messiah e twmei laalou bam khwan e. Bethlehem khou bammei native Christian nunc hei. Hei ramh makmei hei bang hei ru hei zumei thu, Jerusalem khou bammei hei zu. Ramhmei thei tabui tabui thu bammei hei zumei hei, Jisu Khrista hei Galili thu rui lungc guangmei Joseph nac mpouh, kapui Mary, mei hei Messiah ramh mak ge. Muhzwng nunc rui dinc kasuakloumei, kaniw khang thuak patloumeipu guang puni de, the King of the Jews. Jihudimei tuang guangc hei guang puni de twmei kaniw khou dinc kasuaklou twmei thu, thayna kathayna bam de tiki thu, aniu guangc guang puni de tiki thu, Mary na, Joseph na e thu aniu tuang guangc ramh mak ge. Jisu Khrista hei thu Messiah ramh mak ge twmei kaniw rui na mun kak kaklou kaniw lungning khou. Mi na hei the kaniw tuang problem hei. Jisu hei aniu tuang thuak patloumeipu e twmei kaniw rui laalou makpui zaeng khou rui na, asei nganvna kaniw tuang gay kamei history, Ravguangc rui na kaniw ta thuak patloumei, thau teiloumei jati, mbaanv hei zumei, millions of millions of population pang khou Jewsmei nunc tei hei Ravguangc rui kaw patloumei jati the twmei history nai bam sini thu, kaniw hei problem after problem. Kaning kuay bammei kandih, Israel tuang lungc haeng bammei jati guayna kaniw ta rih kai e. Egyptmei rui rih kai e. Babylonmei rih kai e. Aimei rih kai e. Tabui tabui rih kai e. Rih twmei charim tuang the. Iran, Iraq, Turkey. Rih twmei hei taw ngana luai mak e. Duh twmei rih swmei phaan tin tawna sin na dunna khou na Palestine twmei na khai palou dat lina, Israel ta rih kai dat di e. Israelmei zat hei rih thak nimei twmei tabui nungc sin thak lang nimei zat the. Poubauhmei Jisu Khrista rui kaniw rui na Messiah ramh mak ge tw bammeipu tei rui na, Gentilemei nunc rui na lwm bammei Jisu tei rui na, kai dat khou na rui na, Israelmei kha rih ceasefire guang puni. Bible rui na hilou e. Hiloumei na rui taw patna bammei tei kathaymei ganv khou aniu how pat the. Nchunzaekmei twmei nai mak khe kaniw hei. Past history tei kaniw mpeyna chakhwang sw de tiki thu, problem thu, Jisu ta kaniw Messiah e twna la mak khe. Guloumeipu Messiah twmei kaba ki thu, guloumeipu, thuak patloumeipu kaniw rui la mak khe. Aniu tuang topic, aniu tuang theme hei embracing the future. Guang nimei khang ta, hu thangc nai bammei ti hei, pam tip ti bammei, mi ta tei machutna bammei, original lat khou tei aniu zauc dat ri thu, embracing twmei hei, dictionary khou zauc e thei, lexical khou zauc e tu thei, tabui pat bo tiki, mei ta tei machutna mei khang na tei kalunglouna bammei, mei ta tei pam tip ti tabui bui bam se mei tuang pat dat lak khe. Mei na ti thu, atuang hu thangc nai bammei ti hei, pat dat lak khe twna makumhna bammei ti e. Aniu nina, lungcthaumei tuang rui ni thu kathay sui hak the. Guang nimei tuang ni aniu, zana khat suai mak tingkauh tat puni the. Zana khat suai mak aniu ningtha swmei jati swna ni, Nagamei lungc puni de. Neih khat ta suai mak aniu ni lungc gay chikhiuna lungc puni de. Ningting tang lungc puni de. Akai kaikhunc atow ana guay ni neih khat thu meicpimei ga sa pat lana saengdaihmei swna lungc puni de. Mei rui na chakhwang chapoumei, bantan riliangmei panty swna lungc puni de twna ta, mi tuang barigunmei, mi tuang hope tei aniu lungc bam kummei expect sw bam de. Mi ta tei aniu chaeng phaeng a bam de. Mi khang tw rui aniu tam mani bam e. Kummei tiki thu, mi tei guang chang nimei tabui. Wonderful expectation and high hope. Maansei guayna hei, as aniu tu kumna lungc guangmei de, akai kaikhun tu kum guangmei de, akai kaikhwang tu kummei de, mei nam khou tu akai kum thau tuang de twna, aniu mpeyna, ri kanmei tuang ron ni tei aniu mpeyna, chakhwang sw the, mei ta tei aniu na, mpatlou mak, pam tip tip mei tei, latdanv swna, latsamei pum, taanv taanc patmei pum, akai tu kummei ti de, azati tu hei ti de twna aniu lungning khou tu nai tan tan aniu lungcdauh the. Akhatnina, as, akai kumna guang puni de, nungaina lungc puni de, meicpimei ga swna lungc guang puni de, bantan riliangmei zati swna aniu lungc puni de, kumna thu sw e, mei ta tei aniu na rigunna mei ta tei chaeng phaeng a bammei tiki thu, mei tei guang chang khang e, ntaw twmei ganv, present time. Guang nimei khang thu tu, asa kauh si bam tuang, high hope. Kauh simei lungning dai sina bam tuang. Tiki thu, miserable present stage. Nthei thu nungai nimei tuang tei ta khan bam the tiki, mi tei nungai nimei tei ntaw present khou tu fail sw tuang. Ntaw taw lungc bammei tu. Parikha thamei nunc first division pat khang topper sw khang twna kakhat ni tiki, lairik pa timei thu, ntaw lairik pa timei thu, parikha pass sw ni tu ram mak ge na. Nthuan dau sangmei daihmei sw ni tu, ntaw hei karam timei ki thu nuh tu ram mak ge na. Thei thang thu gay khang karam bam tuang, hope sw bam tuang, ning bam tuang, mi ta tei machun bam tuang tiki thu, mi khang tu rui taw present khou tu ai rap khan si, mi tei karam mak tuang. Miserable present stage. Ei, ri kamei ganv khou ta, as, hei kum the, hei kum the, hei kum the. Ei, guang dat puni kum puni de twna, hope dai si bam tuang. Tiki thu, mi tuang hope khang tei, ntaw tu ram sw dam mak tuang, karam mak tuang. Mi khang tu rui tu khat sini aniu lunghlou mak tuang. Mei ti the. Aniu tuang panty hei. Mi tuang hope tei, aniu guang khang hei. Ai rui kumna ni illustration khatni sa ni e. Nangniw rui kabah thay nuh puni makumhlou zau o. Asei, aram Sanungpang tuang tingkum phay khat tangmei tuang centenary stage kasiamh sw hylou the. Centenary hall hei Christmas, New Year nganvna ngai pung e tw lum gay the mi nthuan kadauhna ranuang ni plug e tw ning e. Mei tuang hall khou rui na, aram Sanungpang tuang station tu khatni bus stop tu khatni highway hei kilometer khat daw puni, khat makhai daw puni ni. Kilometer khat. Mi kilometer khat khang hei, kaikhunc kanei ta ai kada ni the. Kaikhunc kanei, nguanmei kai, ninggaymei kai, ningkapmei kai, ningthaymei kai de. Kaikhunc kanei select sw rou kho. Kaikhunc khat khang 2026 parap khou January 1 khou rui thau lana, 2026 tuang December bu luaimei nganvna, lauthuan pum nang kai kai gay o. Lupa lakh khat ti ne. Namchingmei pastor hei lungc gay mak ge tiki lupa lakh khat ni sw nai de. Ai tii puni. Kaikhunc akhat tei rui na, lauthuan pum nang kai ni gay tho. Mi kai kumna, nang kai khang tu crore khat tii puni. Mak puni zaeng hamlou khou nai ndai. Crore khat tii puni. Hisap swlou thena. Kala ai chadiu chadiu bammei tei, zaeng hamlou ta pat ni khou tei, how khang e, kamei ding thau khou tei. Ataw Gracie tei ni ai mata kha salam swna chadiu di bam tei. E, aram Sanungpang kha ai se, crore khat tuang scheme kasiamh ni the twna salou kan tuang e. Kaikhunc kanei tei, kaikhunc khat khat ta lakh akhat, kaikhunc khat khat ta crore khat, taanv thu cham de, lauthuan pum gay bam khang. Tingsi ni, tinggay ni, zing ni, ganv ni, kaganv si khou ni, ban nai ni, strike nai ni, naw swnuhmei nai ni, lauthuan pum gay na the nang kai kaikhunc kanei hei. Takum puni bo. Lupa lakh khat tiimeipu tei thu, asei, tingsimei de tat lak khe da. Ni khat kari sw dai ni the. Asei thu akhang asyan swmei na ngam mak khe da. Kapui tei. Cha zangaymei tei lat pat thu ai gay ta ngam mak khe, cha zang a khui mai gana dum kan ni the. Ni, gay ntaram thena. Crore khat tii pu ti thu, crore khat tii puni tu pu thu, tingsi ni, neilum ni, tingsei khou ni, gay kan ni de kamei thu, kazaeng thu, kamei rui phang nimei tingkum khat kai gaymei khang crore khat phang nimei twmei hei. Aniu tuang pastor hei ni, sei sui hak the tw bammei hei, lupa sing ta tamruhna dui. Lak thumh ma dui tingkum tuang. Crore khat tii ni the ai sini, pastor resign na pagay ni dena. Crore khat tii ni twmei pu di thu. Tabui nung se aliau ni tramei kamei. Picnic ta khou tin tan tram e. Silchar ta khou tin tan tram e. Ha sa ai kagay mak nuh mak e. Lau ta khou zaeng phi, lupa sing nei tii ni tin tan tram e kamei. Crore tei ta katuang machun tei. Mi tuang crore ta tei how e na. High hope. Katuang machun tei. Apostle Paul. Akhang thu za daihmei di the. Asei, peyni neihlamei khat thu, atuang uza dai daihmei guay hei, ganvsw ganvdaih nunc ta, kummei tuang kamung dai daih khou kumna, tamthiu cham tamei ganv hei luai tana the. Neihla ranvmei thu sei, aniu rui chakhwang swmei, Doctor Latong Ngam kummei, aniu tuang Nruangmei nac nunc pang khou peyna highly scholar, aramei tei highly, tabui sa khou cho, aniu biurapmei nunc, qualified swmei nunc, rataanv ta khang kachak pammei peyna neihlamei, kumna sei ni kadaw chamei naina kumna, kamei le, ringhmei Ravguangc lat kumna, tamthiu chammei hei akhang ni peyna zaeng gaymei e. Asei hei, mi kumhmei tuang kaganv khou hei, uza daihmei Paul ta ningtow e. Paul rui na tabui sa bo, kamei rui samei tuang latkaeng gaymei khat nai khou hei. Paul rui na kumna sa e, 2 Timothy 4:7. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Ai rih gaymei daw the. Rih gaymei daw the tu e. Good fight. I have finished the race. Ai atuang louluangc ni pakluai the. I have kept the faith. Louluangc pakmei ganv khou, mi tuang rih adawmei ganv khou, lwmmei tang khin nuhpui tuang chang khak peyna ariu e. Chakat chi hangmei bam, bumaeng, panty khou, nthiammei khou kailou nuhpui tuang tingmik peyna ariu e tiki thu, ai atuang lwmmei hei, pam tip ti ma ai, khat sini kacha mak nga ai lwmmei, phey ding ding a, rih hei daw the. Paul rui na ning bammei thu, kabang pakei the, verse 8 ti pakei the. Kakhang chamdaloumei tuang crore khat tui. Tingkum khat kai gaymei tuang crore khat tui. The crown of life, the crown of righteousness, the crown of faithfulness, the crown of soul winning, the crown of church planting. Heikumhmei tuang chamdaloumei tuang crore tei kamei thu, mi tuang machun kati mei howloumei thu, kamei thu, ai rih gaymei daw the. Rih gaymei dawmei thu cho, good fight. Aniumei tuang First World War, Second World War, ramh mak ge the, seiluanna hei Israelmei le Palestinemei tuang ri ramhmei the. Asei Russiamei tuang ri, Russia khou tei kalang kanei phak palina taw hei, ri adaw bammei hei. Mi tuang ri khou maansei zu thei kan bo. Maansei ching ching, lak lak thei kan the. Bomb top azu rui na, tamei azu rui na. Mi kumhmei ri thu, Japan ri kumhmei. Hei kumhmei ri thu rih gaymei ramh mak ge. Ringcdiak ri bammei ta, daw plap lammei, kap plap lammei ta, katup tui tu bammei tuang mi tuang ri hei. Nangniw thu thay ni thay, mak ni thaymei, seiluan Manipur khou ntaimei le, guangsaimei kakhou, maansei gei dau thu, daw luai kei kan thu. Mi kumhmei ri hei gaymei ri ramh mak ge. Ring bammei ta daw luai plap lammei ri hei, bad war. Simei ri e. Paul rui na, uza daihmei Paul rui na, I have fought the good fight. Ai rih gaymei daw the tw bammei tuang, katuang ri ki thu kumhmei ri cho. Thei bammei tei tiringmei ri. That is good fight, a good war. Thei bammei tei tiringhmei ri. He Khristianmei thiu, theihmei ta tiringhmei ri ki nang adaw thi cho? Dela nei, aniu tuang Mister Dimguang rui na mission tuang taanv hei mata khat aniu concentrate strategy collider khou twna sa e. Ai thu atuang motto khat nai, Youth for Christ tuang motto hei ai ni la e. Win the winnable. Khum nuhmei ta taw khum ra kho, kumhmei zaeng rui salon Jharkhand tu ni khat nungc tatmei tei, asei ganv thumh pat datmei tei, rambaihmei ramh mak ge. Jharkhand tu tat lana aniu rui na, zaeng ni nei lungc khou meic phay khat ni rex nei ni sakiu baptize sw na, evangelist gaanv ruh nchui rui na mi tei campaign swmei kang khou, Jisu ta laaloumei maansei mpeyna kachak pat the. Mi tei pary ta chumei kang, mi tei howmei kang khou, mi tuang pary ta ai rui na share swmei kang khou, Imphal area khou church kanzay kariuna GPF twmei group khat nai, Gospel Preaching Fellowship. Mi tuang annual assembly khou ai rui share swmei kang gay the kummei thu aniu ni GPF, Gospel Preaching Fellowship Organization rui na Jharkhand khat tei aniu ni evangelist kanei di tini the January khou rui tu ni. Mi tuang pary tei kakiak ai rui na Namching tuang pulpit khou ni salou tiki, aram Namchingmei kiu ni na lungcsi hakmei church de. RBC tuang phan sini tisui tigay ngam makmei church de tiki, he kummei the pastor, arammei ni evangelist kanei Jharkhand nang tii ra khou tu ni. Asei khui pat dat tiki, aram Sarungpaengmei ni na centenary tuang ningtowmei swna evangelist kathumh tii ni the tu ni. Nthuan install sw pat the tu e. Maan bammei bumaengc ta khum nuhmei ta khum ra kho. Khui hei nuh lang nimei ta kaganv sw maan ra kho. Sa bam sin piu lang nimei ta tu aniu sandui salan pak kei dana khe. Khum nuhmei ta khum ra kho hei di the. Miwmei ni, haengmei ni, ndiakmei ni, mphuanmei ni tham khe. Khum nuhmei ta khum ra kho. Win the winnable. Kau nuhmei khum nuhmei ta khum ra kho. Kaganv sw maan ra kho. Kazaeng tu kamei guang ta katingna the. Kamei guang ta zay nimei tuang slogan na ta ai kaulou ni da. Kala, dila nungc tei hallelujah, praise the Lord, amei the, Ravguangc ta thuanc ku e twmei ni aniu Poubauhmei ta thuanc ku e twmei ni mpeyna sa kan the. Asei ai rui sa nimei thu, tingkum ching khat, phay khat tangmei tuang centenary tuang slogan thu mi ti ramh mak khe. Praise the Lord na ni ramh mak khe. Aniu tuang expecting his return. Kamei guang dat nimei ta nkhwanna bammei nunc the, tingkum phay khat nkhwan tang thena sei thu. Mi zaeng khou rui na sei thu, meic rammei la dimei themei ni, Maranatha, Lord come soon. Poubauhmei nang katumc guang tho twmei tei tiguang nimei khou rui na amen twlou de. Ai rui Maranatha tw nang amen twlou. Maranatha! Maranatha! Kamei guang pak kamh ta lamei he. Guang chang guang pui nung de. Poubauhmei nang katumc guang tho. E, kum kandi tho. Amen. Guang chang tho tw tuang e. Asei, aniu rui adaw bammei ri hei, theihmei ta tiring nimei ri de. Mi tuang gaymei ri hei adawmei kang khou hei, kungmei mpeyna ariu puni. Ryanramei azuh ariu puni de. Zakmei azuh ni ariu puni de. Tarimei ndauhmei azuh ni ariu puni de. Kum bam khwan zin thu, zauczih kalakmei ramhmei thei, Khrista ta nuh mumei nunc rui na aniu ta rai riumei nganvna guang puni de. Kum bam si thu, uza daihmei Paul rui sa e, I have kept the faith. Kum bam khwan si thu ai lwmmei tei khat sini kacha mak nga ai tip tima ding de. Asei, mi tuang lungning tei nai kan e tw thu, asei, embracing the future. Guang nimei guangcdic, guang nimei panty, laa nimei khang tei rui na, mi khang tei rui aniu tip tima bam tuang, tabui tabui rui na aniu ta suam sini, tabui nungc se mi tei bou kei ni tramh mak khe. Mi ta tei e se aniu tuang theme rui sa bammei hei. Asei, ai rui kumna salou da ni e. America hei native people tw kan e ti thu, Red Indian mei nunc ti de. Sam ta san ta san. Aniu America tamei kang khou Red Indian mei, Baptist World Alliance ta meeting khou Red Indian mei new convert ni mpeyna duang guang interact sw e. Sam sangan sangan phungc lina. America tuang dilungmei de ni aniu. Aniu tuang history thu. America hei aniu tuang de. Tiki thu, English mei nunc ruina, Europe thu rui guang lana aniu ta. Namdaw lana, namphu kaniw rui kumna, aniu kandih de tei kaniw lungc kan tuang de. Nangniw patlou da tho twmei slogan ni taw ngana aniu kau bam de. Patlou da tho, aniu kandih aniu rana lungc kan the tw de. Tiki thu, kaniw ruina, sandui salana, pat kei lana, development kasiam la, kumna sw bam tuang. Tiki thu, aniu tuang history thu, America thu aniu tuang de twmei. Dilungmei, America tuang dilungmei thow cho tw ganv khou, Red Indian pui nunc de. Australia tanmei kang khou, Australia mei tuang dilungmei ai Australia khou nina, Diamond Baptist Church tuang pastor khou ai, pastor kai khou ai bang e, Melbourne khou. Sydney tanmei kang khou, capital tanmei, Canberra tanmei kang khou, meic pammei kasa ariumei kang khou, Australia khou takum sina nang lungc thau to twpui kang khou, Australia tuang dilungmei thow thow cho twpui kang khou, meic miwmei zat, kapi bung ta di di, kasi ban ta di di, kakha tang thu kalaulouna, kabung ke re, kabakai thu tuamna, kabakai katei maek tuang. Kumna, kanang ban ta di dat, kaphay bo kalaulouna, kangang kahiu thung thung tuang. Zauc rap tiki, Mahabali khou nai bammei zauc kum ra tuang. Nangniw rui zauc ni chang the, adaeng tuang photo, aniu tamei tuang photo peyna, Australia mei dilungmei nunc tuang, hill people tuang photo peyna aniu photo kaploumei nai. Zauc rap khou Negro mei lun de, miu thik thik de kaniw ni, kasi ban ta di di, kapi bung dai, kabakai thu chip sip sima, kanang ban ta di di dat, kaphay bo nchumh sw sw ma dat. Zauc kum ra tuang de kaniw hei. Mi tei dilungmei nunc ni Australia tuang. Australia khou English mei nunc hei di dai thau bammei. Takumna dai thau to twpui kang khou, England thu ruina criminal, meic kaihowlou guanmei, meic dawmei, meic simei kaguay tei England khou jail lou nimei phaan tei, Australia hei samudru rui kaningmei kandih de. Mi bam khou tei lou tuang. Maansei kasa thu lungc bam timei thu khuti patlou tuang. Kaniw khuti, kaniw panty sa, lungc kandi tho twna kum patlou tuang. Kum pu khou thu, kaganv na kha khou, kaniw khou tei, lunglai dana revival khou tei. Es, aniu hei, aniu pu ram ni, aniu pui ram ni han dat nuh mak khe. England ta dat ngam ni twna mak khe, kum thina. Australia khou bammei aniu white community hei, meic baengmei aniu hei. Simei taanv khou ganv kei ngam aniu hei. Zuk kathan khou lungc dar khou twna. Europe thu rui guangmei nunc tei, British, England thu rui guangmei nunc tei, British mei nunc tei, lunglai dat lana, develop sw thau dat khou ruina, Australia hei aniu kumna lungc guang tuang e twmei, kaniw tuang history tei, Diamond Valley Baptist Church tuang pastor e khou raclou e. Kaniw hei lunglai chang dat lana, aniu thu kangkai khou bammei nunc de, asei thu ningtha swna lungc dat ra khou twna, kaniw rui develop sw dat ramei kang thu, dilungmei guay di thu, lairik cham ti makmei thu, kaniw thu, daic thaumei tuang kariu ni phang mak khe, pheyban ni piu sw ri mak khe, mei panty hei, Africamei tuang panty kumna lungc the, kaniw lwnna kasi zauc kum the. Heikumhmei panty khou ntaw ngana hill people tei daic thau si mak ge, Australia hei. Melbourne, Canberra, Sydney kaniw tu daic thau simei tuang city di hei tiki hill people guay tu taw ngana aniu khang suang si kaina lungc mak ge di hei. Mi tei tabui zaeng khou rui cho, America khou bammei tuang Red Indian mei tabui zaeng rui sei daic thau si ngau tu, Australia khou bammei tabui swna kabang zat thu bammei Australia khou bammei daic thau si makmei tabui zaeng khou rui hill people tei daic thau nimei tuang vision mak khe, karamh mak khe, daic thau khang tei kaniw taanv sw ti makmei thu, kaniw hei daic thau ngam mak khe. Rey nung tuang lungning khou tei, o aniu thu, aniu dilungmei de, aniu tuang kandih de mei hei twna bam tuang, mpaeng thu rui gin guangmei nunc rui kumna, daic thau khit khena kaniw ta kumna lungliam da ngam bam tuang. Ai rui na sei mi tuang pary katina, rav bammei kaba kiu thu, nangniw rui kakhan kei nuh puni ni twna, aniu ri kamei tuang panty khou tei aniu thay the. Chakhwang sw de mi niw tei, kaniw rui gay taanv talou kamei ta aniu khat sini muh nuh mak ge. Heikum lana, guang nimei khang tei aniu lunglou nina de, mi khang tei aniu kakhan nina de. Mi tei guang tang khang aniu taw tabui sw khou cho. Present time, Ntaw hei, tabui sw thei, aniu tuang machun tei guang tang puni bo. Aniu rui tam bammei tei. Mi ti thu, guang nimei guangcdic khang, guang nimei panty khang, guang nimei tuang Ravguangc tuang chamdaloumei khang tei, asei pam tip tei ma pam mak ge ti thu, mi tei pam duak kan e ti thu, tabui nungc sini, aniu laatow ni tu ramh mak ge. Embracing the future. Katuan khou ta in Christ. Khrista khou aniu rui mi tuang lwmmei tei pam tip tei mei twmei aniu khang kage nai simei tei aniu theme ruina aniu tuang chiang a bam tuang e. Asei aniu tuang Jeremiah khou aniu zauc e tu thu mi khou tei aniu rui how e. Nchunzaenghmei. Mi tuang nchunzaenghmei tei laatow nimei hei guay. Hebrewmei lat khou thu shalom tw ding cho, nchunzaenghmei ta peace, nchunzaenghmei. Akhatnina aniu eirene, Greekmei lat khou ta eirene, peace. Ravguangc tuang nchunzaenghmei aniu khou naimei sw kan diu twna samei tei Paul ruina, ramhmei thei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina tiimei latkaeng tei eirene, katuang nchunzaenghmei. Poubauhmei tuang nchunzaenghmei kiu, aniu tuang hope. Kamei rui tii nimei nimei ti the. Nchunzaenghmei guangcdic. Mi tuang nchunzaenghmei kiu tabui cho, mi tuang nchunzaenghmei thu, mbaanv tuang nchunzaenghmei ti thu ramh mak ge. Ai rui aniu khang tii nimei chu atuang nchunzaenghmei thu, mbaanv rui tiimei nchunzaenghmei ti ramh mak ge. Mi tuang nchunzaenghmei ti thu tabui cho. Tabui tabui tuang ryanramei, nkou ndauhmei, tarimei, sumei nuhmei guang tinina. Mei tei rui tabui nungc sini ningmei kai lang nimei tuang. Jisu rui tiimei tuang nchunzaenghmei khou tei suicide tuang symptom khat si mak ge. Jisu rui tiimei tuang nchunzaenghmei khou tei kalang nimei tuang spirit khat si kazauh mak ge. Aniu thu ramh khat sw rap, ningmei guang tak mak rap ta kalang rap, ramh khat lungning tina kabiu rap, suicide. Ravguangc rui tii nimei tuang eirene, akhatnina shalom tw bammei kiu. Nang tuang panty khou nchunzaenghmei sw kan di tho. Shalom, shalom. Hebrewmei lat khou nchunzaenghmei nai kan di twmei tei, nchunzaenghmei twmei hei rih ngam makmei rui nchunzaengh ngam mak ge. Kakhang biuhmei maansei rui na nchunzaengh tuang de. Ngammei maansei rui nchunzaengh tuang de. Thaymei maansei rui nchunzaengh tuang de. Naimei maansei rui nchunzaengh tuang de. Howmeipu rui nchunzaengh tuang de. How makmei rui nchunzaengh ngam mak ge. Thay makmei rui nchunzaengh ngam mak ge. Ngam makmei rui nchunzaengh ngam mak ge. Maekmei rui nchunzaengh ngam mak ge. Shalom. Poubauhmei tuang nchunzaenghmei nangniw khou naimei sw kan diu twmei hei, mi tuang suaihiam hei, padikmei suaihiam e. Ngammei nai, thaymei nai, howmei nai, tarimei tei ramh mak khe, ngumei nai the, ndauhmei ramh mak khe. Mi tuang nchunzaenghmei khang tei, asei hei, the thoughts of peace. Mi tuang lungning tuang nchunzaenghmei tei nangniw khou nai puni e. Mi khang tw ri e, embracing the future. Guang nimei guangcdic, guang nimei khang tei, mi khou tei aniu rui na mi kumhmei tuang panty hei mission twmei kamei ti the. Thay makmei ta dincloumei, how makmei ta nchinloumei, chu makmei ta tichuloumei tei mission twna kaw e. Missiology khou kadai liangmei tuang latkaeng thu, thay makmei ta dincloumei, chu makmei ta tichuloumei, how makmei ta nchinloumei, taanv taanc bammei ta mission twna kaw e. Ngam makmei ta ngam khang, Poubauhmei tuang mission kiu thu, mbaanv kapummei hei asa mak khe. Ring dat nuh khang, tingkauh guang dat nuhmei tuang hope khat cha mak khe. Hopeless world. To give hope to the hopeless world. Doctor Billy Graham rui sa tan tanmei tuang pary e, katuang crusade kaniw khou aniu tat towlou e, ra rinzianlouna. Giving hope to the hopeless world. Asa maengmei nunc khou asa tii khang Jisu rui guang tuang e. Mi tuang hope hei dincloumei, tithayloumei, tichuloumei, nchamloumei ti hei mission twna kaw the. Asei hei mission twmei khou hei ai rui kumna salou de ni e. William Pettigrew. Aniu Baptistmei guay ruina, asei hei Manipur khou Christian sw bammei hei, William Pettigrew ruina, MBC khou hei, katuang history khou tei, William Pettigrew ruina, Manipur khou, aniu tuang Baptist tuang Christian hei, Christianity phungc guanglou the. Asei aniu Nruangmei puina guay ni, mi tuang thay tei asei Christian sw tow the. Guay history khou thu, Sempang khou ruina, Sangrungpang khou ruina, Nriangluang khou ruina, Chiuluan khou ruina, tabui khou rui sa bam pung e. Tiki thu, William Pettigrew khou ruina, aniu khang Baptist Christian phungc guang tuang the. Kummei thu, William Pettigrew thow cho twpui kang khou. William Pettigrew thow cho twpui kang khou. Kamei England rui guang tuang de. Kamei tu kummei Christian cho tei kamei hei Anglican Church khou member de. Calcutta khou kamei guangmei tabui zaeng rui guang tu. O, Manipur khou bammei Christianmei nunc ti hei Jisu lam dinclou nina kamei guang tu ram mak ge. Kalam thay diak pi zaeng khou ruina, Namchingmei pastor hei William Pettigrew kai katow tina ni ning latlou riu de. Ai tu Nruangmei na de kamei thu Englandmei de. William Pettigrew hei business khang guang tuang de. Calcutta hei East India Company nai ti pi zaeng khou ruina, mi khou tei business khang Anglican Church hei mpeyna langguat langdamei khou mpeyna lungloumei tuang denomination khat de, Anglican Church hei. Kum ti pi zaeng khou ruina kaniw ruina Calcutta khou East India Company khou William Pettigrew ta business trip khang diulou tuang de. Kummei tei sangayna Calcutta khou East India Company khou bammei kang khou America tuang Baptist missionary kathumh le ariu lena ginbang kai khou bam cham ma bu padeih pung kaniw kumna bam cham guangmei kang thu Jisu Khrista tuang lam hei Christianmei na khat de, Anglican Church tuang baptized member khat de bam sini Baptist tuang missionary ka sa rei kati hei gospel tiiloumei kang kamei lunghlaic dana, es kummei tu ai ni Christian sw ni the, nangniw thu tabui khang guang tu, aniu thu missionary swna guang tuang e twpui kang khou, kamei ni kummei tu ai ni missionary sw ni the twpui kang khou Anglican Church ruina, e kummei thu nang tuang aniu sponsor hei taanv kan ni the. Kum tina American Baptist rui kata sponsor sw dalna Manipur khou guang tuang e. Jisu Khrista ta Calcutta khou ruina kamei Christian swna guangmei masei de, lairik thaymei de, ningting takmei de, kum khou thu Jisu Khrista ta laalou si singmei thu William Pettigrew hei Calcutta khou rui laa tuang e. Mi tang tei ruina kummei thu mana bammei bumaeng tei ai ni khwam ni de twna Assam khou attempt sw tuang e, nuh mak pi zaeng rui Manipur khou guang the. Kamei Manipur khou guangmei ganv khou ningting takmei masei khat lamei zaeng khou ruina Manipur khou guang ta nuh ta convince sw khang mpeyna karammei tiki ngam chang ti mak khang the. Tiki thu school thu linglou ne twna taw hei Imphal Polo talih bammei Kangjeibung da khou tei Johnstone tw bammei school tei, mi khou tei kamei rui LP school twna kahouhlou du e. Mi tang tei kamei rui Ukhrul thu tat the. Akai chingmei guay ta tribalmei pang khou mbaliangmei jati e, Tangkhulmei tw bammei hei kakai luang luang lat bai ngam. Tangkhulmei thu Tangkhulmei phey hiak tu nchamh ma baan ni tei lat khat si phauna mak ge. Nam guayna ntaw ngana karam karammei lat bai ngam de tiki thu William Pettigrew ruina, e mi thu lairik cham nuh tarang khe, lairik tin cham mak nga thu Christian lam hei dinc nuh makmei thu lairik cham khang e, karammei nam nam tuang lat guay hei titat mak lina Phungyo Church Ukhrul tuang, Ukhrul tuang lat hei ruina common language tisw ru khou twna Tangkhulmei guay tei Ukhrul lat ruina Tangkhul lat swna kasiamhlou pi tang lairik cham thau the, lairik hei thau the. Mi tang thu kaniw tei chiu nana mobilize sw ngam e, strategy tei kasiamh suilou the. Meic ranamei lungning khou kasik e, Zeliangrongmei ti hei nina, he sini gayna sini, Nruangmei rui meic gaymei ramei thu, nangniw chana de tw bammei Zeliangrong pui guay hei Nruang lat rui common language sw kham thu da twna Nruang lat khou Misro rui palungc kham lina swlou khammei thu asei aniu ni daic thau mai kani tuang e. Misro rui pani hang attempt sw e tiki visa Manipur khou Tamenglong khou bam khang thu nuhlou ti mak pi zaeng rui kamei hei Nruangmei namaimei bam khou ta Cachar thu kamei Asapali khou tei settle sw kan tuang e. Ai ni bang thang Misro daeng khou rui lairik cham thaumei de. KG 1 khou ruina. Asei, William Pettigrew hei, aniu tuang Baptist tuang Manipur khou sw aniu tuang missionary pioneer the twna chakhwang sw bammei hei. Americamei khou Christian sw ngammei tang ruina missionary diu khou tw mak ge. Europe thu bammei Englishmei guay hei Christian sw ngam mak rui Africa thang, India khou missionary diu khou tw mak ge. Jisu Khrista tuang cham hei, Khrista ta laaloumei guay tei dinc nimei ruina, sa nimei ruina, tarimei tei padik the. E, thow thow Africa ta ni bo, thow thow India ta ni bo twna church khou challenge sw bi kang khou, ningting takmei doctor nu, nurse azu, ai India thang missionary ta ni the, Africa ta ni the, kasak palena America kandih Christian sw ngammei tang khwan bammei tu sei aniu Christian sw tuang tram mak ge. Ntaw ngana America hei, za Dimguang rui samei kumna America le Europe tu tatmei kang khou church gay tang mit kai dammei ni khat kanei twna twna chum de. Kamei samei tei lan mak ge. Ai ni thay de. America thang ni taw hei church tu church the tiki thu karingh bam si sing makmei mpeyna nai di e. Tingkum kasa hu tu tei California tuang San Diego tuang church khou, khui ntaimei ta ai rui baptize loumei ganv khou tei, Global Mission tuang Englishmei twna ganv, ganv chui dau pat e. Khui tei kaniw tuang pastor khatni pat kazauhna, kaniw tuang team khou tei ai ni kazauh lana, Thangmeiband khou, Pukhri khou, meic ganv chanei ta baptize lou e ntaimei, karapou karapei khatnina, meicpu ganv nei, meicpui ganv nei, ganv chanei ta baptize sw e. Pukhri khou, pat ding khou timei thu, ganv padeih baptize sw tana tiki, aphay hei chik si si thau the. Baptize luaimei tang khwan the. Ganv chanei ta baptize lou thau tara tiki, aphay bu khou, bat daihmei tinpha tei kanei kailou ru tina, zei lai salai lai bam the. As mi tei how lana kaniw camera kap the. San Diego tuang assistant pastor tei ruina, amang tei San Diego tuang church California khou tei, taw ngana dalou bam tu de church khou tei, amang tei thalou la twna, without the shedding of the blood, there is no remission of sin twna ni. Zei kaimei maeng thu paap kuang nuh mak ge twmei tei thalou la twna amang ni dalou. Tiki ai rui tina, neihla cham makmei thu, mi maeng tei, Tangkhulmei phey naploumei ru khou tei lou thuang. Kazaeng thu, Reverend Peter Kasung e Tangkhulmei ding cho, kamei ruina, Dan Jesusen tu e, Global Mission tuang director khang, kamei rui phey tei baloumei tei, mi phey tei, aniu ni Global Mission hei, India thang, Nagamei tribe khou khou aniu ni launch sw bammei, ntaimei khou tu pat tuang de, ntaimei phey tu tii ti makmei thu, mei Tangkhulmei phey tei ndaplou bam tuang. Kumna Tangkhulmei phey ru khou tei amang danganmei dalou la twna, without the shedding of the blood, there is no remission of sin twna thalou tuang. Baptize sw khou tinpha rui phay bu kai twna, zei talai lai bam tuang. O, zei kai timei thu bumaeng thu kan nuh la mak he twmei tuang latkaeng hilou tuang. Ai rui na mi tuang pary sa bammei thu, mi tuang church khou tei ai mission report, MBC tuang report tii dat the. Tii dat mak kang khou, Americamei guay, Jisu rui ning ta nzian si e tu e twmei kha, the people of California, Jesus love you twmei kha, as, sarinmei ram neihla de kachak thau lana ni, ra riu tan de. Californiamei maansei nunc Jisu rui ning ta mpeyna nzian ni twmei kha neihla si tuang. Nangniw ni Jisu ta nzian bo twmei kha ta rim ni. Jisu rui ta nzianmei ta ta ai ni la ni e na. Tiki ai rui ta ta nzian ngam mak tuang. Gap nai pla ri ta. Gap nai e. Mi tuang kabak ki thu, logic khou thu, ringh bam makmei gay di he. Ringh bam makmei gay tina di he. America khou ni taw Christian sw pum pum hei, ai rui lwm e, Poubauhmei kai bam tisini, Americamei hei Passover ngai tow ni tram mak ge. Sangayna liangmei nzianmei thu, kungsaimei thu Passover ngai kanmei kailuang asa nai ni. Aniu Nruangmei kailuang ni kasa thu Passover ngai kanmei kailuang asa nai ni. Americamei tabui nungc se Passover ngai ni tram mak ge. Europemei tabui nungc se Passover ngai ngam ni tram mak ge na. Christian kaguayna sw ngam ni tram mak ge tiki, aniu Christian sw ngam mak san, missionary taanv taanc nang hei tw bam thu tabui nungc sw guang ni tram mak khe. Ntaw, ntaw, nang ai sei zimang sini Jisu ta nang ai ruina laalou chang e thu, nthuan kadau ke thu, ganv khatna khou thu, Jisu Khrista tuang lam hei pary racloumei tuang tarimei tei nai tuang e. Mi tuang tarimei naimei tei tei e. Embracing the future. Nthei thangc guang nimei khang tei tarimei tei, ai rana ta lak e, akaina, ana, atow, achampui, asuan rey, kata ni ai nduang ata khang, mi tuang chammei tu khou salou tang ne, mi tuang pary ne tu salou tang ne twmei hei lungning khou tei pat ni tuang. Mi tei pat mak ge tw ti thu, aniu tuang mission ni fail sw di hei. Hei zaeng khou rui sei hei, aniu Poubauhmei Jisu Khrista tuang mission ti hei, aniu ruina chakhwang champouhmei le kazauhna, hu thangc guang nimei khang tei, hu thangc guang nimei khang tei, akhang chamdaloumei tuang bam, ai ruina mpeyna chakhwang sw changmei thu Paul hei, aniu Gentile mei tuang missionary the. Kaniw ni problem nai de. Apostle Peter hei ruina Christian sw ni twmei guay thu, Jews convert sw rei ni na e. Hei tang Christian sw ni nimei guay sw nuh the tuang. Jews khou convert sw reymei kaba ki thu twmei cho. Gentile mei aniu hei, non-Jews guay hei, Christian sw ni tw thu, main society guay ta gi rom rei tuang. Ni, gi rom mak san Christian sw nuhmei na. Jews convert sw o tw bammei kaba ta gi rom rei di ho bin tang Jisu thei lai o tuang e na. Tiki thu Paul rui thu, no, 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 no. Hei tei ramh mak khe. Jisu ta lwmlou the twna kalungning sing tu ruina laaloumei guay thu, Jisu thei lai nuh the, Jisu ta la nuh the. Kum twna kamei ruina Asia Minor ta talana Gentile mei nunc ta kamei ruina preaching swna church mpeyna lingthaulou ding cho. Kum twna Paul hei arammei tuang founder the. Paul hei arammei tuang missionary the. Aram Simpangmei, Sarungpangmei tuang missionary hei Paul the. Kamei ramh mak ge ti thu aniu hei Asia Minor khou church nai lang ni tuang e. Asei Nineveh, Nineveh tw bammei luai puni the. Kaganv ni kadau ta kan the. Nineveh, Nineveh tw bammei city hei Babylonmei tuang kaidai, lungcgay liangmei tuang kaidai, city. Akhatnina ningting takmei gay liangmei tuang, kangam kaziu swmei, lungcsuai liangmei tuang Babylonmei kaidai pang khou akhat the. Nineveh tw bammei. Tiki thu Rav ta thay makmei rui gay tuang. Kum twpui zaeng, mei tuang kaidai, Babylonmei tuang kaidai na hei tii man ni zihpui zaeng rui, ringhpouc ruina, Hey, Mister Jonah, nang tat lana Nineveh tei gaychamv dinc ta tho, mission diu thena kata. Kamei rui ningmei the tabui tu, tabui, kummei Ninevehmei ta gaychamv diu nimei, dinc nimei twmei, ai kachin ta lak e. Kazaeng thu, Ninevehmei ta kamei rui zauczihmei twpui zaeng khou ruina, Babylonmei kaidai hei tabui bo, guangc Nebuchadnezzar ruina Jerusalem ta kaina ku sw e na, capture sw e na, kapumc kapiang gaymei guay ta nimzay ta ngam the, labour khang. Akhatnina, twna kapumc kapiang gaymei guay tei kakik kata la khang ni, Jewsmei thu kalun kaliak gay e, meic lun meic cha gay timei thu, twna kapumc gay gaymei tu nim ta ngam the, dara la khang. Swan bammei kara poupei kummei tei galou du the. Jerusalem tuang lungckai chingkhiumei tuang khikhui guay tei lut sw ngam the ni. Mi kumhmei man kandih ta tei Ravguangc tuang suaihiam tiguang kha kachaeng danmei twmei thu, tabui nungc se ai tat lak e twna Nineveh tanmei phaan Tarsus ta ding cho. Neih pat zat ta nimei zaeng nruangc ta thena kamei hei. Kumlina, Rav rui nuh ti makmei thu, pary tei ai sa lak khe, Sunday school tuang pary di the. Han guang dat lina last tu Nineveh tu tat re kamei. Tat lina. Anyway, Jonah went to Nineveh twmei pary tei. Tabui bui bam se kamei Nineveh kai tina, preaching akhat sw rap tiki guangc ta ruina lunghlaic lina, kamei ruina Ravguangc khou khuswn kana kalum rap. Amei nunc guay katuang praja guay khouringh khouna ta nganvna fasting tisw lana lunghlaic chang rap tiki, Nineveh kandih tei Ravguangc ruina gulou dat the, kanlou the. Kummei tiki, kapu Nebuchadnezzar ruina swloumei khou tei, nsuk kei datmei siranmei sw dat di. Kana Belshazzar rui tabui sw dat bo, Nebuchadnezzar na Belshazzar rui tabui sw dat bo. Kapu ruina khwam guangmei tuang Jerusalem ravkai khou nthanmei tuang ravcha bam kasinswmei tuang khiukhing guay tei latpat lana, gaeng sw lana, Belshazzar ruina agaeng zaengmei, namgaeng zaengmei tuang guangc guay tei, guangc tuang maharani guay tei karuhlou ngam lana, thaunow na rui kalun gay bo, thaunow na ruina swsui bo tei tei katuang katuang lungcgay chingkhiumei tei lianla puna, khumki lana, ngai dai ngai dat sini, tugay zang gaymei, zau zang gay zang gaymei tei kasiamhlou lana, chi, mi hei, Jerusalem nthanmei ravkai khou lou bammei tuang khiukhing, mi khou zau gaymei tei bulou lana zang ra khou twna, Jerusalem khou ravcha bam khou loumei tuang buangc tei si lana, kaniw zau zang a ngai the si. Mbaanv tuang thala khou kanganv tang a, katuang katuang kanow kalun gaymei tei lian lana, mi khou tei, kaniw ruina, khui tei ngaina bam khou tei, baanv dang a ruina, Mene, Mene, Tekel Upharsin. Nang tuang kandih hei, nduh thau the. Gaymei khang suang simei ryanrit the. Nang tuang panty hei kasing phu the. Zaeng azuhna the nang ringh khang. Your days are numbered. Guangc ta sa the. Nang tuang tingmik hei kasing phu bam di the. Luai pan the. Akhatnina, Tekel Upharsin, nang tuang kandih hei siat padak nang nganzatlou pan the. Asan mak khou mi nung zi mang kak tei, thay mak daeng a, medical tuang term khou thu, cardiac arrest ni, stroke ni thay mak khe. Guangc Belshazzar tei kumna kading na thei the ni. Theimei na ram hei, katuang guangcdic tei siat padaklou the, Iran, Iraq, Turkey ni. Siat nzatlou ngam the ni, taw Babylon ti thangc nai bo. Nang tuang map khou Babylon nai ba mak khe. Nang tuang guangcdic tei nzanlou ngam kan the tu na. Siat padak padak nzatlou ngam the si. Taw Iran, Iraq, Turkey tu guay ti the. Babylon the na. Taw thu mak khe. Kandih nam ru kaniw tuang, kandih tuang zanc tei mak khe. Zanc baihmei, guang baihmei, jati baihmei si ngam ka the na. Mi tei patchang kan the. Mi tabui zaeng khou rui cho tiki, mi tuang guangc Belshazzar rui na, rav rui nuh mumei tuang, kapu Nebuchadnezzar rui na sw kanmei tuang tei, kaniw khang gaysimei tuang hope ti tuang e. Nineveh hei kamut kamei pan the twmei kha tei lunghlaic lana, swchuina bammei ti thu, asei hei Babylon twmei hei charynmei tu, America daic thau mak khou Babylon ni daic thau bam tuang e. Americamei phaan super power swna Babylon ni sei nai ni tuang e. Ravguangc rui chance gaysimei ti e na. Ravguangc rui swmaan ngam puni the twmei kha tei lunghlaic de twna taw thu, kaniw ta thuak palou da the. Mi khou tei nthei tu guang nimei kha tei kaniw rui pam tip ti bam tuang khwan di thu, asei hei America ra mak nga, Babylon hei in kandih khou super kandih sw bam ni tuang e. Super power nation sw bam ni tuang e. Asei aniu ni nthei tu guang nimei khang ta aniu rui na lunghlou mak nga, taw miserable present stage khou hei zaucloumei kang khou, chani chaphanmei panty, karaeng kadangmei tuang panty, meic rui na malamei Christian khat swna lung e tu thu, aniu tuang nai bammei tuang hope tabui nungc sini guang tang ni turamh mak ge. Tabui nungc si mi tei nang ai kadam la ngam turamh e. Kadam lamei na sa ri ho, nang thow cho twmei ai thay mak ge. Tiki mi tuang asa tei pam tip ti ma bammei nunc thu taanc chui ding the. Poubauhmei muang khou rui na, nang nu kuan anu kuan chu puni. Gaymei bang taanc chui ding the. Well done, well done, you good and faithful my servant. Taanc chui ding the, sw chui ding the. Ryanrana karam builuang tuang aguang bam khou ni nuh e, guang aguang bam khou ni nuh de, nang tuang panty, atuang panty, nkhamh keymei tuang, neih keymei ganv khou thu, ntun tina guang mak khou ni nuh de tiki thu, guangmei ganv khou tei, sw chui ding the, sw chui ding the, atuang neihla zaeng gaymei khou tei nang kadam la tho twmei suai mak tiilou pun the. Mei khang tu re sei hei, aniu mission, mission tw bam kabaihmei ram ge. Nthei tu guang nimei khang ta, mi khang ta aniu pam tip ma bammei twmei hei, aniu khang hu twnai bammei tuang tei aniu chang phang lana, nang mik amik zuat hei nki dat mak nga, guang nimei khang tei rui aniu machunna, mi tuang rigunmei khou tei aniu bam lina, nai bammei panty lungc khou aniu pheyding tipna bam lina, karam bam kho twmei mi guay tei kariamh tuang the, sei kaganv tina lasangmei the. Chunrimei ganv ni the kummei tiki, chuloumei guay ni khou Ravguangc rui siam gay ni tiiloumei sw di o. Amen. Mpeyna thuanc ku the, aniu tuang speaker rui na pary latdyn bangc khou ravchuina raclou the, karuh khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kan ni tho, aniu chuloumei kathuic khou ni chulouna aniu ni lungmei, taanc patmei, tinthuih patmei maansei nunc sw kan ni tho twmei kumna kaluaina salou dat nimei tuang the. Gay the, aniu mathangc khou kumna takei ta khang sw khou. Kumna tau hei Words from Sangrongpang Lun, Manipur twna kumna hylou the. Mi khou hei aniu Kharam Palel thena guangmei, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔꯝ ꯄꯂꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯟꯖꯔꯕꯗ ꯄꯥꯎꯈꯝꯂꯨꯡ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯂꯧꯕꯤꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ Meic guayna gaymei zingbangc. Meic gay ni thu ai ruang la sap ni twmei hei lwm bam khou la ni. Kharam thrui kaimei de ki ruang la chap chamei thay de. Reymei khou swna Ravguangc ta thuanc ku e, kumna, respected speaker, khatni kailuangmei tuang pastor, deacon nunc guay, deacon nei lamei ndauh e, kumna, centenary tuang program committee nangniw guay deacon, kummei kaganv tiiloupui zaeng ruina, mpeyna nei lamei ndauh e, kumna nangniw ruc khou ni Ravguangc ruina suaihiamlou kandi tho twna salou ni e. Galau khat sw bam sini, ganvthau nunc guay ruina, asei tuang zingbangc thu nang ruina samei thei thu, nuh taram mak khe. Kumna nang ruina stage khou ku dingna lat hei nang rui salou tho twna, kanu rui request swna ai ding bam tuang e. Mei khou hei, gansw ganvthau nunc guay, kailuang khou bam nunc guay ruina kan ninglatlou mak khang, ai salou ni e, kalam thu, stage khou dingthauna lat samei twmei hei, peng thu, akhat le akhat pary rana kang khou samei le tina baihmei pui zaeng ruina, kanu ruina, anu rui sa rui thu lat hei meaning za za sa pat nuh e. Kumna, kummei kang suang thu nang rui tatna kum salou kham tho twna kanu ruina request sw pui zaeng rui ani dingthau bam tuang e, mei khang tei ni ninglat mak khang, ai ruina salou ni e. Self introduction kan tina salou ni e. Azanc Poukhamlung twna kaw e. Apou ruina, nuh the, nang khou ruina nganv kandi thona, Poukhamlung twna phualou tuang e. Tau tau Dimapur khou Bible College khou principal khatni lecture swna bam tuang e. Kaganv timan makna, lat bam katina kin salou ni e. Tingkum 1050 hu khou, aram Sanglungpang khou ruina kalun how gaymei, saengdaihmei, khatni pengkan tanmei akhat, kazanc ruina Ramkhuannang twna kaw e. Kamei hei Kharam thu guangna, kanow kawna lungc bam e twna ganvthau nunc guay pary raclou e. Kumna apou Ramkhuannang ruina pualoumei pou kanei khatni lu akhat pualou kan e. Kumna pou kanei ganvthaumei zanc ruina Hurangpeng twna kaw e. Kumna kaneimei swna lu, kazanc ruina Dirianglu twna kaw e. Kumna khamhmei khou Namkuzinang twna kaw e. Mei kathumh hei pou Ramkhuannang kamei ruina pualoumei the. Kumna mei kathumh ruina pualou datmei katow kana nunc e kin mpeyna bam de tiki anu meic guayna kai ngam mak khe sei khou hei. Kumna program kanei nai bam pi thei layna, khou ne keng gaanvsaekc tat, khat ne keng gaanvsaekc tat kum bam khou ruina, khou ne kha meic gaanv chui guay thu kailou kan the. Kumna zauc tithayloumei swna, kharam thu rui kaimei ramkhwan nang, katow kana nunc guay tei bam tei mata khatna dingthaulou khang tithaylou ni e. Khou ding bammei nunc guay hei, apou ramkhwan nang ruina pualoumei kana khatni katow kanu guay the. Thangc ku the, tum kailou tho. Kharam khou, kalik phay khatna ruh bu bampui lungc khou, apou ramkhwan nang ruina pualoumei katow kana nunc guay, kalik ruh kanei ruh kathumh bam e, kumna kasing ruina, mansei masing ruina, riakdei rungu thu bam the. Kumna aniu Sangrungpangmei khatni kharam thu bammei ramkhwan nang katow kana nunc guay hei zei akhatna de, kumna church ni akhatna de sa nuh de, kumna chana puna ni akhatna de twna ni sa nuh de. Kumna khou nek bammei guay, Ruangmei chana puna na ram mak ge, kumna kailuang khou nana na bammei nunc guay kan, tai khou, tapat tagut khou kadaw cha makmei nai ni, Sangrungpangmei nunc guay tei, tabui thangc bam bo, kharam khou bammei nunc twna phulouna gutlou o, kumna tusi ni, tugay ni, zangcham tucham khou, kumna lungcsi ni, lungcgay ni, zipcham pari racham khou twna meic guayna di kan tithaylou ni e. Kumna khamhmei khou swna, aniu Sangrungpang khou, Sangrungpang Baptist Church tingkum phay khat, Ravguangc ruina zauzianlouna, gansw ganthau, galau, meic guayna ta duanglouna, sei thu tingkum phay khat neihlamei ndauhmei, ngaimei tingmik twmei kuni aniu ngai tow kan the. Kumna guang nimei program azuh ken nai bam nuh e. Kumna ai ruina lat katina salou nimei thu, ganthau nunc guay kan, panty ringsangna ringlou tho, kumna twna ganv nunc guay kan, nangniw paan khou ruina, ravkai khatni ravchap khou daic thaumei sw kan diu tho. Kumna galau nunc guay kan, latrik cham bammei nunc guay kan, thei thu maansei mbu nhianna, khatni government service khou bam sini, evangelist bam sini, theologian bam sini, gayna naimei kailuang daic thaumei khat sw kan diu tho twna, Ravguangc ruina suaihiamloumei sw kan diu tho twna, twmei samei le theilayna, atuang ganv khou rui ngalou kan the na meic guayna khou salou ni e. Thank you. Tailat sa paymei tei ai suai the. Aram swlung pem kha suang ruang lat sa sui e. Ai tailat sa khang nai de twna program committee nunc ruina salou tuang. Talan patna bam bam tuang the. Alung theng talan patna hei tei sa pat pi tuang the. Peyna sa sui e. Arammei tuang kailuang khou bammei, sei aniu tuang kikta swmei ruina peyna suaihiam tuang latkaeng sa suina saloumei, tiiloumei khang ta, seimei tuang kailuang khou ni naimei sw kan ni tho, laatowmei sw kan ni tho twmei tei kumna salou nimei tuang the. Saloumei aniu ryanzianmei, Pou Khamlung, kakhou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu. Sei aram Sanglung Pengmei tuang kikta kikza guay, duipeng duiru, kabam kabam baihna bam khwan sini, sei mi tuang centenary tuang suaihiam hei meic katuina khou naimei laatowmei sw kan ni tho twmei tei kumna kaluaina salou ta nimei tuang the. Gay the, ta thu aniu tuang program hei kumna luai kai khang sw ra kho. Luai pat dat ni khou aniu closing hymn salou nimei hei hymdaih lu 324, Complete in Him. Aniu tuang choir nunc guay ta ruina guang azaylou dat diu khang zaenghuay e. Mi lu hei meic guayna swan puni dungc kaidatmei ganv khou, aniu ruina huayney nimei tuang points kaguay hei kumna nzaeng asalou dat puni. Kumna huayney luailou kanei tui the. Aniu tuang pastor, aniu rui chakhwang swmei Reverend Doctor N Kamei, Pastor TBC, kamei ruina kumna laalou dat puni. Hymdaih lu khou 324, Centennial Book khou 118. Lu tei how ngammei ta the aniu meic guayna Ravguangc tei thuanc kuna the ding a sw. CK 4x4. Khrista khou nzianmei padik thuakloumei zauzian nai. Tingmik thui khang mana nai. Akhang dukpui bam nai. Tii kariuloumei nai e. Kakhou ringcsuangmei nai. Padikmei ringh bam nai e. Kakhou chuzaenghmei nai. Kakhou, kakhou. Kasiam rui taanv khou suaihiam padik nai e. Kakhou, kakhou. Kakhou ai nthuih the. Kakhou ai zingthek bam e. Kamei rui tiilou e. Tingmik, tingmik khang biumei. Lungning pumtan guay tei. Neihlana thuanmei chwn rui. Alung tii padiklou. Kasuaihiam chak bam sini. Bakery si rang ama. Kakhou, kakhou. Kasiam rui taanv khou suaihiam padik nai e. Kakhou, kakhou. Kakhou ai nthuih the. He Jisu neih khat nang ta. Zauc le zauc how pwkhou. Nang ta aniu lui pwkhou. Adih gay diang ni cho. Khou kiu ai thuanc bam ni the. Nang tiiloumei guay khang. Ata thuakloumeipu khang. Thuanc guay tiilou puni. Kakhou, kakhou. Kasiam rui taanv khou suaihiam padik nai e. Kakhou, kakhou. Kakhou ai nthuih the. Meic guaymei kabam kabam laalou da kho. Aniu meic guayna kalum puni. Reyliangmei khou aniu tuang service duanc guay hei gayna tinthuiloumei khang Ravguangc tei thuanc kulou khou, kaneimei khou aniu tuang pary pouc ruina Ravguangc tuang latkaeng gaymei sa paloumei khou tei, Ravguangc tuang bumaengh rui kachuloumei luan khou tei aniu kakhang kakhang kage naimei huayneylou khou, kathumhmei khou nthuan ni mi tuang celebration hei ta kaina bam puni de the. Mi khang hei aniu gayna nthuihna ta kai ngam nuh khang, program duanc guay hei singkhiuhna ta kai ngam nuh khang aniu kalumlou khou, kapaeng kazaeng thang rui khamnamei patlou mak khang, meic guayna kalum lana aniu tuang ravsuai nimlou nimei Reverend and Doctor Kapmei, Pastor TBC, kamei ruina meic guayna tuang ravsuai nimlou dat puni. Meic guaymei kalum khou. chuzaenghmei tiilou o. Program hei khamnamei tuang maeng la gay nang tu, Ravguangc nang le zay sw le the. Mi guay zaeng khang ta kum ta kum tu the. Sa e na bang aniu ta guay, bam Ravguangc le mi tuang kum ganv ta khou, khamnamei tuang, kadat timei tuang, cham chu simei, alou guang nang tuang zauzian padiklou, Ravguangc nang tuang ningting, nang tuang pumtan tiilouna, kasuaihiam gayna lou towna, aniu padang kharap, aniu na bang aniu kaguay, mi tuang ganv tu luailou the, nchunang hei padat puni e, Ravguangc tuang celebration hei ta kaina bam puni, Ravguangc nang karam puna, aniu khou neihla mak tuang phamei program participant kaguay tu na sialou the, gay nang tu nang tuang rim, tandai tandai nang tuang suaihiam tiilou, nang tuang zialou the, nai bam tu rasu. Meic guayna khang Ravguangc tuang latkaeng khatna kha ai pa patlou ni e. Thau thu hei Jerusalem, thau thu hei sanglung paeng mei, neihmik kumna ganv ta ganv tho, ringhpouc hym nang ruh khou galou bam the. Baihmei zanc nunc ta tei zingmei rui gumbin bam puni, tiki nang ruh khou thu ringhpouc riu galou puni. Kahym tita tamei riu tei nang khou how puni. Zanc nunc tei nang riu khou khatni guang nunc rui nang tuang tingthan panmei ganv riu khou nzuan guang puni. Kaipouc guayna Kaipouc, ringhmei Ravguangc Poubauhmei Jehova thuanc ku e. Ramh sanglung paeng tuang Baptist Church ti hei tingkum 1925 khou rui sei hei tingkum 2025, tingkum 100 tangmei tuang celebration swna bammei khou taw zingbangc hei ni Ravguangc nang tuang ringhmei tuang latkaeng khou aniu tuang speaker ruina takanmei ganv tei tei Ravguangc rui charynna suaihiamloumei ta chakhwang champouh swmei guang dat nimei khou Khrista khang, Khrista khou aniu pamtipna karam ranna rigunna lungcna bamlou thu de twna Ravguangc salou kanmei khou tei aniu chulou the. Thuanc ku the, ringhpouc na hymdaihmei sw kan ni tho. Kumna aniu kathuicna rui ni kage naimei guay ringhpouc na khou aniu huaynilou kan the. Ntaw thu sei khang twna thu ntaw tuang duan khang twna aniu manta kalummei tuang bam khou ruina tat pat kan ni the. Kum sini mei na katana ti hei Pu Ravguangc tuang suaihiam, Kanac-pou Jisu Khrista tuang zauzian akhatni Bumaengh Nthanmei tw rui ntaw khatni tingsaengzaeng meic kathuicna ta lam ruilou pu di khang Kaipouc Khrista zaeng khou thuanc ku nei the. Amen. Thuanc ku the, nguina khou rang swmei na tiilou sw tho. Hello. Aniu tuang service hei main swmei luai kai bam sini, aniu lu suanmei khatni entertainment ganv tei ni aniu laatow cham khang swlou kho, meic guayna talou pu rio. Kumna lu zaymei ruina lu khat kummei swlumlou ku ne ti thei, entertainment tei aniu laa khang sw kho. Meic guayna bamlou o. Kaganv asaekc aniu kadam laatow cham sw kho. Acha. Ma aniu tuang miss nunc pang tei, guest singer pang tei, nangniw rui swna aniu tuang duan kahouh khang swlou dat kham pu tho. Hei nunc ni pa gay the. Kumna aniu mata khat entertain swmei tuang ganv ni laatowna bam puni. Kapaeng patlou mak nuh makmei tuang, dungc saeng lang tina dingthaulou mak nuh makmei, sa kani kum sw bam nuh de kamei tiki. Aniu entertainment ganv tei ni mata khat aniu laatow cham khang ni sw kho. Heikumna asei kalan release lou kamei aram Sarungpaeng Baptist Church tuang souvenir tei kumna aniu kahu thangc reception counter khou tei kumna naina bam e, thow kummei tari ranvmei nai thei naina bam e twmei ni kumna sa guang a bam e. Mi tei kumna guang laalou nuh e twmei ni kumna tithaylou tuang e. Christmas guang punimei thu aniu Christmas tu karam karam ngai suina ngai tei ta gay kambung thena. Guang kariulou khou centenary ngai tuang, lu zaeng ngai gaymei, guayna suan cham khang. Taw ganv thu lu khat, aniu pastor lu le twna suan chamlou khou lu gaymei khat thu, dilau lu zaeng suan thau di ki ta da ngam kana nei la cham mak khe. Suan thay gay ling mani lu zaeng. Taw thu, lu zaeng pastor nunc guay le twna kangak cham kei pun the taw thu. Dungc a aniu suna lu zaeng khat suanlou puni thei. Suan nu de. Aniu public guay guest singer guay khang kaganv thauna kanuklou the aniu khang lummei puni de. Christian charuang lu khou phaynei ru. Nuhlou nowpou pu khwan gaymei. Zi kumna zaenghuay de re entertainer nunc pang tei ni. Nangniw tuang items tei kaka khou palou nuh khang samdalouna pu twmei ni kumna zaenghuay pi tuang e. Ziki, Christian charuang lu khou phaynei na ru. Thuakloumei nunc rui neihlana. Hosanna twna kau guang e. Ai guang pu the twna. Poubauhmei ruina dinclou e. Chamdalou tho zat guay meic guayna le. Ai guang nimei ting na guang the. He tingsaeng tingmik patmei ta. Guloumei nunc khwanliat lak khe. He ganv guang o tingkauh ganv phiu. Niw lung khou Poubauhmei Jisu. Ai guang pu the twna. Poubauhmei ruina dinclou e. Chamdalou tho zat guay meic guayna le. Ai guang nimei ting na guang the. Tingsaeng tingmik pat nimei ta. Guloumei nunc khwan saeng guang the. Chwnsi zaengsi makmei ram khou. Salem namdai khou zay guang o. Ai guang pu the twna. Poubauhmei ruina dinclou e. Chamdalou tho zat guay meic guay. Ai guang nimei ting na guang the. Zinghmei rui ata duam liamna. Neihlamei tei how ngam mak khe. Lung neihlamei tii guanglou o. Tii howlou o lily puang ra. Ai guang pu the twna Poubauhmei ruina dinclou e. Chamdalou tho zat guay meic guayna le. Ai guang nimei ting na guang the. Neihlamei tingmik guang pu the. Ai guang pu the twna samei. ai nang kai khang sw ni. 150. Christian Charungc Lu khou 152. Kumna, usher nunc, sa thangcloumei tuang nai tu. Apu Meng nang khang kau, kau tu the. Usher nunc guay tei. Sa thangcloumei sa nai tu. Ndap tarimei mei tingkauh kandih khou tei. Tingsaeng tak makpui ram gay khou. Tingsaeng tak makpui ram gay khou. Ndap tarimei mei tingkauh kandih khou tei. Tingsaeng tak makpui ram gay khou. Tingkauh ram gay tei amang tho. Neihla tak dat makpui ram tei. Duh mak khe taw hei mua ram tei guang tang khang. Akhang rui kai gaymei nai e. Akhang rui kai gaymei nai e. Duh mak khe taw hei mu hei ram tei guang tang khang. Akhang rui kai gaymei nai e. Hei kai tei akhang rana hamh nang khang ni e. Nazareth Jisu lungpui ra. Tingsaeng lung khang hei ram tei adi gay tu cho. Jisu rui liuloupui ram e. Jisu rui liuloupui ram e. Tingsaeng lung khang hei ram tei adi gay tu cho. Jisu rui liuloupui ram e. Hei ram khou kai tei karam gay sa ngam mak ge. Khoutei lung ryanramei mei ge. bam puni. Neihlamei le khwan gaymei lu rana swan ni. Ravguangc ta buanna bam puni. Guang o, apu chai thiu lung leina na guang o. Tat di kho hei ram gaymei thang. Zauzianlou, loumeipu aniu ta duakna lung ni. Ryanra thay dan makpui ram khou. Ryanra thay dan makpui ram khou. Lung ryanra pingmei guay nai lak khe hei khou tei. Hello. Mei lung lu luai kei ni thei. Nai lak khe mikdui kei datmei. Mpeyna gay the, mathangc tuang program nai bam the, aniu tuang pastor rui birthday tuang kadam khat laalou tang kan e ti thei, entertainment hei kumna laa suk kei dat khang tei kum swlou kho. Nzianlouna, aniu guangloumei kaguay, alu nunc ni the, kumna kapaeng zaeng khou rui nzianmei, chakhwang swmei, aniu tuang leaders nunc, pastor nunc, guangloumei kaguay, asei khang de thena, mi tuang entertainment ganv ni luailou bam khwan sini, heikummei tuang hall daihmei nranglouna aniu alamlou zanc makmei ni nungai mak khe. Nthuan pat kani thu tazayna ta kanimei nai, zingbangc khe ngai tow dat pala khe. Kum thena sei hei, kariang ranvmei swna, aniu alu nunc guay ni the, meic guayna guangloumei guayna lana, Ravguangc ta thuanc kuna ngailou zaengmei swan kanak nga, hall hei kathiu padiklou kho twmei tei ni, mi tuang phuamling zaeng khou rui na request sw datmei tuang the. Chu ni chu bam khwan sini, Ravguangc ta thuanc kuna sei khang di the twmei tuang ning ta. Nthuan pat kan the kabang kabam Assam, Nagaland, Manipur, aniu bam tam ma bam ta dat kan di the. Sei guanglou khou na thu meic guayna, ngai chamchuina, ngai tuang mahau tei, ngai lu swanna, ngai palou kho twmei tei ni kumna request swmei tuang the. Lu zaymei nunc tei ni kumna chamdalana bam pu o. Sei aniu rinzianmei, Gayniamliu, tingkum ruh tangmei tuang birthday kalumlou khang offering baanv dai ni tuanglou bam e. Meic guayna pigum kai the zaeng khou rui khwan puna kalumlou puni, kalum khou. Zauzian thaymei aniu Pu Ravguangc, nang rui nzianloumei paan rui ataw swmei niam, kapui bung puak khou rui na, asei tingkum ruh nganvna, pumh gay zay gaymei tiiloumei, rarih gaymei tiiloumei, lun gayna damcloumei, ningting tiiloumei, kaguayna khang ta Ravguangc ta daina thuanc ku the. Nang rui nkhavloupui paan rui katuang study duan khou ni suaihiamlou e, latpiumeipui sw bam khou ni thuanc ku e. Asei ta gu dat nimei, tingkum ruhna khat kam gu dat nimei kaganv khou, asan makmei kaganv khou, teenagers tuang panty khou lungc rui gu puni the. Teenagers tuang ri kaguay tei kamei athung lungc gumei kang khou, latpiumeipui, ravchaptatmeipui, nang hym khang lungcloumeipu, kapui kapu latdanv piumeipui, kamei lungc patloumei paan rui kapui kapu khatni phuamling khatni meic guayna khang Khrista nang riu gaymei tei lungclianna lungc patmeipui, gaymeipui tiswlou di khang kaipouc nang khou kakulou the. Kandih ram tuang education mahei tala mak nga nuh mak nga 2026 khou ta gu dat bam khwan sini, pumh gay zay gaymei ningting nang khou rui guangmei tuang knowledge, ningting di tiilouna, mei tuang ningting kaguay tei nang hym khang sinpiulou thaymei wisdom di ni tiilouna, tasuina tasua khou ngam khang khalou o. Panty lungcsimmeipui sw lungc kan diu, ravric gaymeipui sw lungc kan diu khang suaihiamlou o, tw Kaipouc Jisu nang zanc khou huayney e. Sei, kata puanmei tuang tamei guangmei ganv khou, kaikhunmei rui offering baan daina ni tiipatlou the. Kata makuat nimei kapui kapu khou ni, pumgay zagaymei, kapu tuang service duan khou ni tingpuimei ruina, tingsaeng a, taanc sui sugina taanc sw kangam khang khalou o. Nthuan tuang timei hei kamei duty nthukmei nana tapat ta nimei tuang rihmei khat swmei tuang duty tuang taanv duan guay tinganna thuina, taanc paeng pangam khang ni khalou pu o. Khammei katuakmei maeng a, kata makuat nimei kaikhun, kamei lungc nimei kaikhun, kapumc kadu kaguay nang khou kakulou ta kaluaina suaihiammei tuang phay kam suaihiammei tuang panty swna lungc gu kani khang suaihiam Kaipouc, Nazaretmei pu Jisu Khrista zanc khou kakuna suaihiam nai e. Amen. Ku the, entertainment swlou nimei sa ruina, kaganv laaloumei sw kan di tho. Kumna Pulsar 150 ki kathoulou kan the, khuailoumei nai thei tiilouna ro twna masa bam e. Kumna phone khatni aniu tuang area khou kailoumei usher nunc rui khuay thaulouna bam e. Akaipouc phone kathoulou kan the twna phu bammei nai thei, mei tuang bam khou phone khat khuay guanglou bam e twmei ni kumna tithaylou tuang e. Puri thu ram khe. Pat ni. Akhang tu chu dam khe na. Kamma ho di he ai thu kalingmei thu ram khe. Kum sini nau simei pu ruina. Kudem thu ta luakna gay ta kamei kumna. Lwm gaymei paan khou rui ni. Hei ti kum khang ni the uza. Ruina mata khan ni swlou tho twna. Sama ai ni pat tuang the. Tang nuangmei the kummei tiki dila nungc tei. Gaymei nunc tuang lam khou ganv ti tuang gaymei nunc tuang lam khou tina sa khou ni di tuang e ki. Sei ntumei timei bam bu the. Hei zaeng khou rui ntumei nunc sansi e twmei kiu. Kumna sister nunc rui ni lu hei mpeyna swn chuyna ching chuyna chingna bam ning the. Kumna kaniw khou latkaeng khatna tu kadiloumei na ai rui question kadilou thu tuang ram khe than khang ni the. Kumna tun khou ruina thanlou ni biza de hei mi a. Lat swna ni sa gay si gay kan thena ni. Ai rui thanlou nimei hei ni lungpuamlou pu riu. Kumna tun khou rui thanlou nimei hei. Do ti la so phami rei do twmei sa bam ning cho. Khou rui thanlou ni biza de hei. Nangniw pang khou thow mi rei ni. Twna. Kummei thu mi rei nimei pui rui kum sa puni bo. Tu sa. Kariak theilayna ai mi rei ni tuang de. Twna da hang the. Mi rei rei nimei pui tu rui ni. Hei e phone khou message, voice message na ni thalou nu de. Dawmei tei. Meic mang khou daw mak sini ti tuang e da. Kumna thow kummei ruina training azu ta lena. Talented sw how lena. Charuangc za manga bammei nunc tei. Kaman kung kanmei. Pinti liuna suai bin bammei len cham de tu e. Sa rui na than e. Ringhmei record khou hylou bam the, ani zanc nu twna. Hei ki thow ku how tuang sini twna samei ni na e. Aniu latza, latsamei zaucmei nunc sa ni biza de. Kumna mei tu e twmei za tei ni. Kumna seidaw kan hei now kawmei mimei ni term and condition nai the. Tingkum padeihna khang now kawmei nai the, mimei nai the. Hei za di swlou puriu twmei sei centenary tuang ngai ruina karian pi tuang e. Permanent khang aniu now kaw mi nin de twmei tei. Chanui ni si ramei sei tuang thu nchammei mi tuang khou ni kai pun de. Lou, za lou gay lang ni nervous ta pun de. Latkaeng theilayna microphone ni gay, sw khou. Kariang daina kapumc thiammei ni si de. Kumna kang khaipu kiu, karam tuni sw simei la pi zai. Ram kha aluak daimei rilouna kalung gay hei tu ne. Kamei kiu, huayney hei ta. Poubauhmei. Lau thuan kiu, akai tuang ge khou ti khammei ti nailou riu, twna ni huayney hei tu e. Mi kiu tabui tuang kaba cho twmei, mei guang mei thei, zaeng kakhan bam tho. Kumna ravchaptatmei leader kiu kataanvlou kai bu khou rui thay khang de tu e. Aniu ramh tu tang khou rui tuaymei tu simei kamahau thay tuang ning cho. Mi ti za ti e twna sa e. Ma, zian guay kakhan suilou o. Kumna kan se rui na question sw e. Tumei mi nianmei tei hei chakhwang swmei lat tabui khou rui sa puni bo tw di ke. Nang mi nian the twna sa nuh mei tu na se. Zianmei nang kai bahara bam saeng lang khe na sa nai tu e. Nang mi nian the twna king si ding cho. Kum twna. Zianmei nang kai bahara bam saeng lang khe twna sa ni nai tu e. Kumna. Pupouc nunc rui ni sa e, hei aniu pupouc lat the, praman swna sa bam tuang the. Now gaymei, now simei kaw towmei hei. Ramei thei, ganv kakhei simei, now sw towmei hei. Zip chung, zi khou tingzaumei le, khunggup lungc khou tau thu tuangc towmei le samei twna sa e. Charuangc ta buk ti ta zu zu mak pui za de kummei zay ni. Ai kai thu kum mak ning e. Thow kummei mi guang reymei ni chakhwang gay how de. Nap tun cham ni chau niw hei kaikhunc swreymei mataeng khou hui. Kummei ganv khou hei akhou rui ni thay tuang da. Meic lun si ra ra si meic kai nai ramei tho. Aniu nap tumei ganv khou tei, tumei si chakhwang gay how de. Ki seidaw thu kum bo ki kanim ti gau gu du khit. Nap kuak tui, gau gu du khit. Ai tu kumin timei nap pung ganv khou gau hei ni si sei tho. Kum ramei tho. Hei ru khou rui na, zi laeng ganv mbai thiulou ne. Mbai thiu lana blanket nim the, karim ku mak khang twna. Karim tei alam ku ram phey kakhup. Nsu e ti pi za la gay ti bam tuang the si kani dui. Ngammei kam thu aniu barim ni gay mai sw kho tu e. 2000 sei 25 tang rui na barim ni kalai nin the. Sa towlou tuang the. Kumna pari hei ravsaeng ni tuang ram mak e, seidaw tuang standard hei layna ni. Uza rui na speaker pu rui pari ravchui ravsaeng twna raclou kan hei sei ne. King gay de akhang tho tiki bam ram chu khou na tei ra ta thau tuang ni. Tabui hun dang ru kadung tu di nu. Thang e kai kanei kasip gu rui ti tho. Meic bung khou hui. Nrui pi kha kum pa di hui. Kadang a kasian pa ram ani. Kapaeng lay pati tha how ni rui na handshake swna kaning kana ba khou rui. Hui ti ti tin hu leak lou hui ci. Mi tini maps lou tu tuang e. Ki za rui na pari ra kai kam tei pey nu lau tow ding e, arana kakhan ta bang the, ara kadai ma kharam the ki thu ni. Aniu pu saeng the. Gaengmei le nguanmei kai thu. Zing kai thi now pu sw. Han pare the bui chum baeng chum khan de tu e ni pu ti ni. Than thanmei thi nung ma tuang. Kazanc ti than tu ning cho. Hei zan than than nu tu tuang ni da. Heikumna khapu rui sai tu e, luai kai pun the pari ta. Lu sw ni bam thu la saeng la khe kaganv ni. Sei hu kahowloumei dina ni. Twna pui rui sa hei tu e ne. Pouna ta nzian dai ta, nang kai si kui now ran kui ta nganv nzian e twna sa tu e. Kumna ke nang khwan lui lang a karam kasang tu tu ta. Hei ki kumna sw ne de ke. Ai nang kha nang daeng khou guang di ke. Apau tu ni. Si ki buan ni tu ni se. Mi si ki rui na tiiguang tangclou ne tu e. Si ni ga ha ke kum ta si nruai mak gay tuang de tu. Sei khou si nruai khou. Si li li si angau di gay. Sei kumna tina sap lou tuang de. Nchumei rui na lat ni saman gay se dila nung ti ai. Kana pastor kazanc phuak lai di ni ti tuang de. Centenary guangmei nga, uza nunc rui. We friend tu na ni. Na kha kha zanc kumna kan kum ki bam tuang na ni. We friend tu he. Zanc gay simei phuaklou bam le buayna thu ninglou tuang e. Masei howmei the taw thu, masei guay ni nru rang hak the, karapou nai kum ta kan the. Nru si the na ni. Ma pari lou rey o twmei tei nchumhpui tuang the kalan sa bammei tu. Meic guang mak si pari thu ra rey bam ni ni the. Guang tiam kinglou tiam, guang tiam kinglou tiamlou khou si. Rey nung high secondary school rang ku tu. Guang reymei ta ta zay. Aniw si kumna tuang di class 7, 8 kumei dau. Guang dungc ni za guang nian ta ta ra. Heikumna, lairik hei ang tina hei dam mak khe na. Hei sangling kata tuang ni the. Kum tei meic sui meic sa sang mak tuang e tuang e na. Neih khat thu sa ta pi ganv nai pun de. Ki, thingramui ta dui sa tina kabuan pat ta pulak khe tu e. Mi tei aniw za, ni pi za thi nu. A lung gay thauna di the. Ai la thu ni mi sian zauc ran si the. Par ki khanmei rana ram ai as. Kang ngai ti pi za na. Kumna asei dum nganvna zingmang pat tuang de. Kumta zan hei tarui mak khuay tu na. Sei thu masap lou tuang the thuan daw rui na, hei chuang gay ranmei ni. Chuang khou sei thu lu ki ni suan chuina suang khou twmei ta. Centenary tuang guang bam ngai, guang bam guay khou permission lak dai de tuang thungc ku the. Meic guayna ta pulap gaymei zingbangc. Khatni kaluai tana meic guayna zingbangc. Arana zingbangc ram meic guayna tuang de. Meic guayna zingbangc. Peyna thungc ku the, ai fly khou rui guang tuang e. Ai fly samthau khou thau rau mai na. Ai tang nimei bam tu litre ri dai ri ngung gu ni tuang. Kummei sw ki plane khou thau hap lamei litre pung na tuang. Kum sw ki pilot khou than tuang. Kum khou tu, ani tuang tu samkulou e twmei hei. Samkulou rap di changling ka tu thaumei, changling ka ta kaning cho. Twna sa twna, kini nung e twna. Samku nganv ku la litre pung ke luai ra mak ka changling ka ta ra tu. Changling ka ta timei thu, ku tu ku kau hak ku the. Kummei changling ka ta ra khou aram tuang ka ta ra. Ta du ha ram khe ai. Ta tu ta the ke, makai ta tuang the. Ma arammei hall ta nam kang khou tei ai. Plane sam pana ke arammei nunc lu gay pat bam ma. Ai pilot ta ding khat tu na aniu. Plane khou kumna ding aniu king ane. Amik dui de na ni hung ting prok ra kai ta. Hei ta amik dui dui. Meic zaeng si hal e tuang e. Meic daihmei swm ram gay ni. Zauc ni se. Meic theimei hu par riu riu ni. Atuang bodyguard nai hei meic ta ding cham rap rap zauc ho. Hei ram nei la tei nangniw ni le lana bam khang e twna ning e. Kumna atuang bodyguard nai zani salou ni e. Hei atuang bandaw biak bammei pu rui ning thungc tu he. Kamei rui ningmei thungc timei zaeng khou kamei hei zoi he. Kamei rui ningmei thungc di the tu kamei neihla hei si. Ning thungc zoi. Ga hei nang nai bam ta da sw nu he. Asei hei Kharam, aram Kharammei pu guang khou, guang ni khou, moderator pu rui na lat hallou rey kan e. Lat sa pam khou rui hallou reymei sei luan e. Hei ni ga han e. Kharam twna. Kharap tu ta kani tu kung dan tu nai the. Kumna satap satap ma sa kailou ni e. Twmei twmei tuang hall hei ngai saeng ngai dai khang rui taanv timei thu, mpeyna taanv tinna taanv tina, taanv hei sinna taanv tina nai thu aliu nai. Taanv hei sin the, nai hei liu the. Twmei tuang problem. Ryanramei khou rui na. Tei guay mei khe na. Kumna sailuan centenary ngai khou na kai pakloumei nai. Tabui tuang kai ram pak. Aram sarung paeng khou kaling pakmei nai na. Tabui kum sa tu ganv khou. Meic guayna rui request the, nang hei mi tuang ground hei gay khang, aniu centenary ground khou la puni the, nang zianlouna kai paklou kham tho twna. Sa si dar nunc ni nam tuang kasu kadai nunc guayna guang salou twna. Apou na than pu kai pak tuang e na. Hei main gate tuang tei kakai lung bam tuang e. Kum sw ke, meic guayna kailuangmei rui guang sa kakai tei tipak la hei kating ni tipak palou tuang si. Hei kakai. Ganv khat khang ninglouna pakmei kai ram pak e twna ti salou tuang e. Kum sw ke thow kummei thu, charai thu paklou riu twna ti salou ni tuang the. Mi kai ram pak tei gay hakmei ram pak e twna salou ni tuang the. Kumna information akhat tiilou muh pun the. Nthuan hei tei su rei twmei tu e. Lameipui tei guang twmei ta. Aram ni tu laliam liam, laliam sin ta bang mei puna ni. Hei ta than thiak thiak bian ni salou tuang e. Kumna rav kalummei ganv khou. Champan nai dungc lena leaders kapu kalum bam zay the, rav kalum si hak man na, kapam bu ke, twna daw bam tip zay, rav kalum kaimei tuang ling, tuang kakhang king sa hang a, kapam pu, tabui tuang ram, chu, nang rui tiilou bam ni tuang ni ram, tabui tuang daw bam chu twna sai twna. Samei tei guang nai, guang nai nuh tuang nai na tuang. Kumna asei memento, meic belei ting sei kalar mani, meic belei si bou nui. Nsu lang tuang mei tuang gu khaning kang e. Memento guang lamei tang ta ai World Cup khou Golden Boot lamei tei ningtow ta de. Ai memento guang la belei de. Alungning tu Golden Boot guang la tuang hinzi. Kum timei thu. Tabui tu cho? Takhuaymei rui de. Heikummei tuang kaza sw kasa sw timei thu, kum tuang sw dat timei thu, meic khang charuang thou ding ni si tu nai. Meic khang kin gin di tuang ni. Kumna sw bammei tuang sa tei kaluai dat rama, sw dat puni khou rama ni. Kumna, sengkui sengda khou mi tuang sa sw rama. Tabui ganv tu tuang thau ding la, ding ariuna la sa mak se, ram khat tii puni khou ra ram tuang. Kasa swmei tuang hei a. Kasa sw makmei hei, kung tu kungmei bu e, gaymei biak kasa sw khou salou ni tuang the. Kumna kandauh khat hei, tii ruat ruat man ti zay. Alauna pu hei zauc si khamna, pou tabui zwn swn cho ke, ai alauna dau zan ruan ran tu thau tan sai tu e. Zan karuan tu nang ma khai, karuan kum khailou tim thu. Mi ti kasa sw tim tu kandauh ngana ruat ruat bam twna. Alau khou kasa swlou kamei hei kumna kandauh ngana kum sw kani bu e twmei ti how tu tuang sa. Howlou tuang nai twmei salou ni tuang the. Kumna sei hei, ai pri hei sa kum kumna. Luina luina pun de. Centenary twmei hei atuang biang rui tu salou tanmei hei. Aniu pi hei kauh the, meic tan ni na the, aniu pumc hei center tamei tu bu meic bung ina. Kummei tu center khou tu bi tuang bo, centenary si. Ai han na nimei thu. Aniu bung hei center ta hei na meic pumc hei. Meic pi kauh the, meic tan na the. Kummei tu hei tu center khou na rilou ina. Kummei tu mi tuang centenary na riloumei hei, aniu mi na nunc hei lungc guang the si, aniu lungc guay mei guay na kiu the. Kummei hei mei guay na mi tuang na nunc guay kung sw the. Mi tuang ngai ni thuk la bammei tu zak, aniu lungc guangmei tuang la, aniu laaloumei le sak guang twmei tuang, kabah thuk guangmei zak khou rui. Aniu mi tuang kabah thukmei maansei di nthukmei ni la zak khou rui. Hei centenary twmei hei, hei nthukmei e twmei tei la zak sei, pha khat tang ngai bammei, mi nthukmei e tw la bi tuang e tuang e. Mi tei amuhlou riu twna salou ni tuang the. Kumna, pari dan tang khou kumna text ni palou ni e. Kasam maekmei pu nriat sina bammei hei. Kamik tianmei pu spec kam bammei le chammei. Twna kumna, atuang text khou howlou. Palou ni the. Kumna marammei sa e, nang hei nang, ai hei ata lui ta. Nang hei nang lui e tu e. Sum ding e tu ai khan rik ning lai. Ai tu ai lui ding na. Ai nangniw lui ta nuh mak kho. O, nang hei nang lui ding e tw sana ai, nsum ding e tw ai la bam tuang e. Kumna kamei kamei lui sina lui khou tuang e samei kumna ho. Nang luimei tuang lun tei gaymei khou lianna luilou khou twmei piang tei ai, meic guayna ta kariaklou ni tuang the. Kumna speaker pu pri ra sanglang twna, kapam pu sai tu, mi pu tuang pri ram ra thu, meic lungning bai hang tarailou nang king de ni sai tu na. Pri ra sanglang ra ra khou thu, mi pu tuang pri thu, aniu king nimei hei bai hang meic tuang guak khanlou nang king ni tu ni sai tu na. Hei ram king za hei king makmei peyna nai mak khou ni guay sa lin tuang e. Kumna ai na khat hei Elon Musk khou syan pou khang ta bam khwan e. Elon Musk khou ai syan pou khang ta bam kiu lang nei gu tu ni. Lupa lang nei gu khang guana ai syan pou khang ta bam tuang e. Tat bammei kiu, plane ticket ai lana tat tuang de. Gui guay le khat, pat da le khat. Guna poulou ra pat da luai re de. Kamei ni nei dam ke. Poulou the luai di na. Kamei thay di ki. Khui rui na aeroplane ticket kaguaymei le khat, pat damei le khat tu tim tu guna lang nei gu poulou ra. Poulou the. Lan pat da ra luai ra, ani mei bam ra de. Ani tii da ni ning ma. Kamei ni la da ni ning ma. Zu. Hei ram pou di kum aniu centenary ngai thuk nga swna, rap kage na hang a swna tingkum pakhat tang aniu ngai the, luai the tu bam zu tuang e. Aram pou di pou mak khang aniu ne, aram ngai, ara aniu sung centenary tuang ram ngai hei, mi tuang kabah mei ram ngai di ngailou rio. Twmei tei kariaklou ni tuang the. Kumna aphum dui mu ngam bam tina, na khat aphum dui mu ngam bam tina. Akai phum dui mu ngam the twna sa tina. Kapou rui sai tu e. Nang pey hei aphum bou num mak ka tu the bo. Kamun thiu rim nam si lang twna. Aphum dui tii mu la ngam tuang e nui sai twna. Mun thiu rim talangmei ni aphum dui tii mu ngam buey twmei tei. Mun thiu rim tatmei nunc tei pang pang na nrui dui, nrui bou pang pang num nu rio twni sa la ni tuang e. Kumna aniu taanv tatmei ganv khou saluan hei, hei taanv tat kaimei khou zupi chan hei. Zupi chan na tim thu taanv tatna sa tuang khou. Zupi chan chadina channa bam khou. Zupi hei chan dualou ramei hei. Zupi chan dualou kamei khwan hei, zupi khwan hei kumna sa ne. Phing liang thang thin ne. Zupi hei tok tok khou chan dual ma hun ke kamei khwan ha. Phing liang thang thin ne. Na kai tang la kani si. Kumna aniu taanv ta bammei ram taanv suaina phing liang kumna sw bammei tu. Kumna zupi khwan na si aniu dinc bammei tuang e na. Aniu taanv ta bammei kabah naina ta khang, ramh lam guay khou kakhan chuyna talou khang kage nai e twna ni ma. Centenary tuang, tingkum pakhat tangmei tuang lungning khatni meic guayna ta lasa ra kariaklou ni tuang the. Zupi rui si nang tan sianna guang mei twmei tei salou ni tuang the. Kumna, kaikhun, nang pu nai hei khat khat tan zian lena. Kalala speaker pu ra ra rai kan the. Guang mak khat khat tan zianna mak, guang na da ta khat te. Nzianmei tuang nang pu ra, kau tei honey. Tabui tuang honey sini. Honey. Ni. Kau sam da ra khou tu ni. Nzian langmei tu. Honey, honey rang kau bam zai. Ka honey nai kiu. Nai khat tu ramh lam khat khou agay twna. Ningsum agay ra khou kanow kiu. Mei pak ta bi zai the. Kaganv ki khat tu kau de tu e. Honey. Nang han guang da nim khe na. Honey. Nang guang da nim khe. Honey. Aniu ramh lam sa bam khwan sini. Aniu lungpuam lung nai bam khwan si khat khat ta aman bammei tuang ti tingsuanglou riu. Kuak karilou khou. Han guang da ni khou. Kabah naimei tuang honey ti sw khou. Twmei tei ai mak kariaklou ni tuang the. Kumna khui hei tuang step hei kalala tuning sofa tu sal kum tei. Do re, hei step khou nai, chanei zak e. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Hei ku re si. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Hei kani dang tu thau ru. Ta sa re na. Tu, nangniw pang khou thau rei, mi rei ni cho na sa bam tei, nchumh tuang. Nangniw pang, nangniw pang khou thau, mi rei. Ai, sorry, sorry. Nangniw pang khou thau, mi rei ni. Ta sa ni he. Tu, ta sa tu. Gaanvdaumei rui mi rei kandiu. Hei, ta sa tuang step hei sap chan salou tuang e. Aram ta step hei kakhat chui nang ma, kakhat, kakhat tu ta la tuang e tuang e. Hei kabahmei tu hei, hei tu sw bam khou ui kabah naimei sin hi. Hei kuna ding a, hei di ra bammei hei. Kalam thai tu hei di phone ni twmei na. Hei kabah nai tuang e twmei ti salou ni tuang the. Kumna aniu tuang speaker guang rey pu twna. Kathai sui e kamei. Reverend Kathai sui na. Kumna ta Reverend Kathai khou du twni phualou bam e. Anei hei Reverend rana the. Kumna anei hei kabam bai baina bam bam timei thu. Kailuang khan khou lung e na. Kumna Indiamei pu hei bu ku the twna sa e. Bu ku rap tu bam khou tu, bu khou e, kage naimei tuang kaniw guang tang rui na, ntaimei nunc sarou masa bam, ntaimei nunc guang rap tu, aram khou thingruam sui bam kang khou ntaimei guang le, num tana, aram kasiamh reymei hei, kaniw phuam phamei talou nimei tuang bam, kasiamh rey tw sa e. Heikumna kaniw ni bu ku bam khou, kage naimei khou tabui khang dimang ganv na khang kasiamh rui na, solar plate ma pana pana dai bam zai. Kumna kha pu rui na, oi, solar plate thu earth current lou de na sa e twna. Earth current, earth current, earth. Mei belei bou na san the. Earth current lou sa twna. Bu khou tu mak earth current lou sw pla ta. Bu tina moon current lou nina. Kumna earth current la khou rui ni. Indian pu ke earth current lou, current lou o ta sa twna. Hei ke current lou da khang kandih khou kai da khou rui taw, Indian pu bu ku da ngam bam tuang e sa na. Kumna nang ni ri ngam tuang kiu, nang laa towlou rey bam khwan sini, nang laa towlou reymei tei, nang tuang lungning mbaanv swn tei, kandih bam khou, mbaanv tuang swn kai bam da khou rui, nang tingkauh hung, Ravguangc tang nang alam da ngam bam nimei twmei tini mi salou ni tuang the. Centenary tu ngai dai, suaihiam gaymei guangmei tuang tei, meic guayna, Ravguangc ta sei khou rui thau nang, alam the, alam pun the twmei tu, lwm si sing simei tei nai bam khou twmei tei, dui ni khwan salou ni tuang, peyna nai kummei sw kiu thu, kaganv tan ni ni bam ziang khou, mi tuang da khou na ai salou khou rui luaimei sw ni the, meic guayna ta thuk ku the. Aniu tuang Miss pang khou rui na lu gaymei khat tu aniu king phang piklou da khou. Guest singer nunc pang tei, meic guayna khang tina, pianrian rimei lu gaymei khat tei pat salou da pu o. Chu hak bu tha, nzianmei guay. Chu e the ram guay ni, ndui kai, karam khou ni. Ngai the, aram khou kai tiki lat than khat, kadat dana chu tawlou e. Hei ki kum bot ki kai, aniu guay kai tiki aniu ta salam swna. Tei tinna khwan bam de ke sa e. Ma tei tinna khwan bam khou aniu kakhatlou hei, bahap taw mak khe na. Aphum le ruai kum thina aniu a. Kana kummei, aniu kakhat chak chak chak, chak pat dat tiki, tari hak nga khwan bam tuang the, tu lap pi za he na ninglou the. Kum tina aniu ni sa e tei tinna lu kathumh padeih suang kai pan the. Dala, kalan suang lam makmei tuang tei, baki khanglou pan the taw tho. Kumna, aniu rui na sw katumna bammei, meic guayna rui zianna kapuanglou tan tan bammei lu pang tei, ndaw sai thu kakui kaluang kai tuang di thena. YouTube khou suan bammei lu pang ta kathiu kai zauc rou khou ni. Nda ta tingsik bammei guay ni kathiu lum rou khou tingsik mak gay niw tho. Talan pana dungc bam tuang de. Kanamei guayna lam phang phinglou khou. Na rey liang mak khou. Chingram lu ta kingzar khou ni. Chingram, Ravguangc tuang bansiam. Chingmei na nunc sw rammei thu, chingram gay tei. Ravguangc bansiam hei di kam gay cho twmei tei. Chingram gay tei thuan cham kha. Music ready sw tha. Chingtow ram le lungriang. Music nau lang a, tan na khat ro. First part pat rap tu khou rui na talou pu. Repeat lou da kham. Monitor ni ranmei khat lou se. Dumei twna ni niw. Chingtow ram le lungrian, ram lungtowmei, ram ding guayna pang khou rui gay liang e. Kaniw Lung tuang ban siam how gaymei pang, kakum kaganv put rui latau ngam e. Chingram gay liang, kaipouc ban siam pang khou, how gay kabam guayna, tingnui thing bang dia gay, kakum kaganv, kathai lat tu tow ngam, damcloumei puat thua guay, nin bap tow ngam khwan e. Chingram lulung, mei lungcsimei padi, kailou tana lung e, chingdi kara gay e. Lou khun suan ganv, mariu datmei ganv nai, nap tai dat pui ganv nai, lou di daimei ganv nai. Chakin gayna, taanv cham rui cham ta rui, chingmei na nunc guay tho, chingmei tuna ganv guay, kalun kat sa gay e, pum ni tan e, kasaeng ring tan tan e, kaniw pum tiang ni gay, kaniw lung ni dai e, kaniw lung ni tan e. Chingram ganlung, mei lungcsimei padi, kailou tana lung e, chingdi kara gay e. Khun suan ganv, mariu datmei ganv nai, nap tai dat pui ganv nai, lou di daimei ganv nai. Chakin gayna, taanv cham rui cham ta rui, chingmei na nunc guay tho, chingmei tuna ganv guay, kalun kat sa gay e, pum ni tan e, kasaeng ring tan tan e, kaniw pum piang ni gay, kaniw lung ni dai e, kaniw lung ni tan e. Chakin gayna, taanv cham rui cham ta rui, chingmei na nunc guay tho, chingmei tuna ganv guay, kalun kat sa gay e, pum ni tan e, kasaeng ring tan tan e, kaniw pum piang ni gay, kaniw lung ni dai e, kaniw lung ni tan e. Chingtow ram le lungrian ram lung towmei, ram ding guayna pang khou rui gay liang e. Chingpu tu gay din e, zaeng di na guay, pum gaymei puat thing nai lana tu e. Kasian e, kasian e, chingram di ta, guang zauclou, guang lungclou, za mak na cho. Thanmei puan, thanmei puan, tu tow, liu tow, sianlan rui, tanti rui, la ngam mak ge. Kachwn gayna damclou e kaipouc rui, hei ram khou lungtowmei san gaymei e. Kalun lung tuang ban siam how gaymei pang, kakum kaganv puat rui latow ngam e. Kasian e, kasian e, chingram di ta, guang zauclou, guang lungclou, za mak na cho. Thanmei puan, thanmei puan, tu tow, liu tow, sianlan rui, tanti rui, la ngam mak ge. Kasian e, kasian e, kasian e, chingram di ta, guang zauclou, guang lungclou, za mak na cho. Thanmei puan, thanmei puan, tu tow, liu tow, sianlan rui, tanti Thank you the, chingmei ram gay ni. Gay gay chang twna suan suan bam tuang de. Well, mathang khou, khayo. Tam guayna lam khou. De, tanang ganv nunc guay parsi lam khou. Patho, patho. Khayo, hei cha guan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana, buaimei ryanru le zauc gay bam khou dance floor khou hei bam o. Khayo, high school na guay, leikai leikai bu khou thum la gay lana, sana swana leu na mei guayna, hym ti nai bam khou. Mei guay kariang paru dance, ram guayna patlou twna, ram khat sini sw mak kum phuak phuak phuak, kadim malou ngam khou pingmei guay. Nang khou maekmei how e, u nai a music ram gay. Puarit phungmei nu ni zaeng simei ni thei lana kapi cham khou guang gay o. One, two, three. Khayo, hei cha guan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana, buaimei ryanru le zauc gay bam khou dance floor khou hei bam o. Yeah, yeah. Khayo, high school na guay, leikai leikai bu khou thum la gay lana, sana swana leu na mei guayna, hym ti nai bam khou. Lungrian da lungchiammei rui, nang ding thau ngam mak bammei, nang ta tim nei la ni mak dip dip dip, mak ka siat thang yat bammei tei. Zauc o aniu guay tuang dance, u kum tan lana ding thau o. Nang ri ngam puni twna lwmmei thei, atawmei tei nang laa tow ngam puni. One, two, three. Khayo, hei cha guan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana, buaimei ryanru le zauc gay bam khou dance floor khou hei bam o. Yeah, yeah. Khayo, high school na guay, leikai leikai bu khou thum la gay lana, sana swana leu na mei guayna, hym ti nai bam khou. Neilou, tat timei pap tang tei puan ganlou the. Ta da da da, alemo, tingsaeng suakmei panty nang la the. Khayo, hei cha guan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana, buaimei ryanru le zauc gay bam khou dance floor khou hei bam o. Khayo, high school na guay, leikai leikai bu khou thum la gay lana, sana swana leu na mei guayna, hym ti nai bam khou. O sana swana leu na mei guayna, hym ti nai bam khou. Tabui ai. Okay, next bank account. Aadhaar card lu tei ni. Khaymei guay sw khou. Kabam thui ai zauc kuki, pat bammei kandih lu. Atan guay pat kei lana, mpeyna tii kakhan e. Ramlam guayna ta nimei, thiammei khou rui daihmei ta. Kathau theng, kathiak kariak, rui piu gang padikna. Bank account, ATM card, Aadhaar card le ration card, kazauh makna ningmei tan pat ngam ma. Kizianmei nunc salou ni e, ringkhang rui tim bammei nunc, hei guay tei mu, kage mak khe, tingkauh kandih ram khou. Christmas tuang issue, nu e nu mak ge twmei nai lak khe, kata laalou rap thei gut nu the. Bank account, ATM card, Aadhaar card le ration card, kazauh makna ningmei taanv pat ngam ma. Kizilmei nunc salou ni e, ringkhang rui tin bammei nunc, hei guay tei mu kage mak khe, tingkauh kandih ram khou. Bank account, ATM card, Aadhaar card le ration card, kazauh makna ningmei taanv pat ngam ma. Kizilmei nunc salou ni e, ringkhang rui tin bammei nunc, hei guay tei mu kage mak khe, tingkauh kandih ram khou. Hei guay tei mu kage mak khe, tingkauh kandih ram khou. Thuanc ku the, khwan khat talou de. Ataw ruina aniu Teach Ministry tuang meic guayna ruina zauna bammei YouTube khou revival song pang swanna bammei tei, kumna khatna swan dalou ni e. Kumna zianna meic guayna ruina subscribe louna bam e, zaulouna bam e. Phone sinmei kathuic ruina, thei tanglou makmei na khou ni tha Teach Ministry twna browse lou pu o. Kumlana mi khou tei mi tuang na ni tuang banzung gaymei how gaymei tei nimlou zizimei bam, kapuanglou zizimei bam guay kata swlou pu o. Mi hei rui aniu ta nzianmei tuang taanv. Ataw thu media zuk bi zaeng khou ruina tape, CD hei pat dat mak khe. Nangniw rui aniu ta kazian chang e thei, nzianlou ngammei kiu mei khou na di the, tw ta kumna salou ni e, support sw chamlou pu tho twna request lou ni tuang the. Ai timik thui kaipouc nung thei lay ta ni twmei lu tei, king cham rou kha. Kummei thamei ta ruina ataw khamhmei sw kan the. Ai tingmik thui kaipouc nang thei lay ta ni, ai hei kaipouc nang tuang e. Zaeng khou ai pung kai bam tuang sini nang hei, ai bammei meic guayna ta thuanc ku the, Ravguangc rui suaihiam daina tiiloumei sw di tho. Athuan ni, kalan ni, zingbangc ni, deklouna bam de, lung gay riu, meic guayna neihlana thuanc cham da khou, thuanc ku the. Gay ding the, lu chwn chuyna salou ding the. Chuna bam the, kummei tiki thu, aniu nthuan hei khwang sakiu khou kang hiulou the, ruh khou aniu program khou rap tu nuh khang thuan thu hiu zaymei na. Ganv khou ni meic guayna kanuk nga ta kaning nga kumna sw ni bi za di the thuan hei. Sei thu items gaymei the, taw tuang lanmei tuang, tabui tabui speed ni gaymei tena. Aniu kaganv tei, kalan tei ni gaymei ri tina de, thuan thu aniu khang kaganv gaymei ni ni nai puni de. Lu zaem tei, luaimei tuang lu khang swna, lu zaymei nunc rui pading a salumlou tho, kum kani ti thei. Kumna kalumlou rap twna, meic guayna sei thu piang cham khang sw ro kho. Lu zaymei nunc ta ruina, pana nangniw ding thau luna, lu gaymei khat. Meic guayna ni, nchu thena ding thauna swan chamlou lou khou mei nunc le ni. Ding thauna swan chamlou the ding a ding a kumna, kalumlou rap tw puni he. Meic guayna ding thau chamlou khou. Kumna sei, luaimei tuang lu khang swna swan chamlou ro khou. Hello, hello, check. Hello, hello. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello, hello. Lungrianramei muang ding khou. Guayna, zam mai mai. Zam ro khou. Hello, check, check. Ai lungc bam khwan e. Neihlamei neih riu tuaina. Tingganv pat mak ge. He suaihiam tingmik ai machun e. Aruh khou gaanc guang o. Zingmei ri rui ata tingkhamna. Tiganv o tingsaeng ganv pui ram. Neihla pui ram khou zay gutlou o. Adam tarou zingmei khou. Nang rui gaanc bam khou. Kaloumei nang zei paan rui. Nang ta ningtaan ma. He suaihiam tingmik ai machun e. Aruh khou gaanc guang o. Zingmei ri rui ata dingkhamna. Tiganv o tingsaeng ganv pui ram. Neihla pui ram khou zay gutlou o. Kalangmei khwan rui pati. dinglou pu chu sini, meic guayna khaenglou mak khang ta thuanc ku the. Abiang ha rui duina kalumlou pun the, meic guayna pi bum kai khou. Thuanc ku khang biumei, katana dammei kaipouc, Jehova aniu Pu ringhmei Ravguangc. Aram Sangrungpang phuamling ta nang rui nzianna, lungcduang chuyna lungcduang guangloumei, tingkum phay khat tangmei tuang ngai dai hei. Mathangc mathangc swna kaduan hei, kachiam hei. Takeina bam e nang paan rui. Aniu tuang gaychamv dinhmei nunc rui. Nang tuang ringhmei lat thuk kanmei tei. Aniu laa tow nimei khang tu rui machunna, mi tei kazap tow khang rui twna. Aniu tuang panty swn than lana guang nimei khang tei. Machun daina bam khang. Nang lay khou katiu la kan the, khatni lu gaymei, lat gaymei, kage naimei tuang azu. Lu suanmei nunc guay rui aniu ta tii neihlaloumei, latkaeng lukaeng khou rui. Kamung azu guay hei, nang paan rui taanc sualou the, mi tuang zingbangc khat swna tu, mi tuang hall khou rui aniu ta pat dat puni the, kumna khwan sinina, mi tuang zingbangc hei ni aniu guay ta. Hakchaeng khang kage naimei, zaengthaekmei zingbangc hei ni, nang rui kadam lan chamlou pu, gayna thuan tuang timik, nkham kadianmei swna, takei dat nimei tuang duang guay tini gayna, meic guayna guang kariu dat mak pi san khou. Nang tuang khaloumei tuang baanchara tu rui, kaluaina gaeklou dat padiu khang. Taanv guay tiisuakloumei khang thuanc kumei le kazauna, tagu dat nimei tuang, naina bammei duang guay khou ni, nang rui nkhaloumei ramh mak nga aniu khang mapung phamei tei, laa tow ngam mak ge, nkhalou dat kaluai padiu khang, suaihiamlouna ro twna taw tapan tam nimei ganv khou, nang bang suaimei rui mathiu phaan swna, hei guay kungmei zanc Jisu zanc khou nai e. Amen. Gay the, meic guayna thuanc ku the. Kumna, nthuan khou rui kaganv chana guang a sw dat lou khou kage naimei guay, na ganv guay khou thu kumna, kathay kadiang ani bam kani tho. Wanting a place to hide this weary soul. Oh, this bag of bones. And I try. 60 sw khou hymda Sarok lu khou 126 ta. Hello. Nang a nuai ta lu zam swn lu. Sumei ta khaeng a lu swn kana khat tu ni e, twmei guay tho. Swn ma nu e. Lu. Bass guitar ta tina tan. Hello, hello. Sam thai thai. Hello, check. Hello, hello. Hello, check, check. Muang le ganchuang na ru khou. Sam thai thai tingkauh ram khou. Salem ram khou sam tang ni. Kailuang guay kachek dui rui na. Luang liklou kabam thui khou. Nang ringhmei rui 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 ganv li ge. Nang rui zianpui ram gay khou. Luai kani ta suan ni si suan taw ta ngam rau khe. Kasubang kabam gay ta. Guayna hang guang o. Hang ai. Mei guay tei khui guang ni taw lu na khan he so ha. Kaloumei guay ban thay puni. Tingsaeng ringmei lapui kan khou tei. Kaniw tei neihla bam puni. Lungc puni, lungcsuang puni. Biram Ningtama, 90. Last song. B flat. Khamhmei lu di he, leilana swlou khou guayna. Centenary ngai tuang kiu hei di the. Tu tu kalang lay thay kum lui kani the. Leilana swlou khou guayna. Siki khou sw no. Kawmei ri puang e. Ryanra di e hei tei. Ringh bam san hei ryanra khang nai. Ai lei ni kapui ra. Kandih ryanra mikdui phui ni. Kapui tingmik ni ma ni. Poubauhmei lun how pwkhou kiu. Ning ta lak khe kandih hei. Calvary nthukpui zay rui. Tingkauh kaikham lanclou. Gut la tho he abumaengh le. Nang ramh tang khang na the. Kandih ryanra mikdui phui ni. Kapui tingmik ni ma ni. Poubauhmei lun how pwkhou kiu. Ning ta lak khe kandih hei. Kapmei ryanramei ma ni the. Jordan dui peng thangc tei. He abumaengh le pat la tho. Kandih kapui ram hei. Kandih ryanra mikdui phui ni. Kapui tingmik ni ma ni. Poubauhmei lun how pwkhou kiu.